Seaghúniúis le bhfuir géint fáiltín seo ar ais go Park Energia an seo an tróna seo go an clifig dara Babhta a gríomh Idirchúige amán oríthe ag Vodafone agus gá éan ar a buna cumsí a chacab an teachtain seo caite ar tuairtá ar a chéile an seo ag Park Energia an tróna seo sinnéad cúige Laighin agus cúige mún an dáirin canna céna a bhí sa glyfig canis an bhliain seo caite nuair a fáil Laighin díaltas ar cúige mún a bhfuilid an grúpa tríchadófa híon a cúige Laighin sa glyfig canis ús ar fáirt Kingspan a bóchan a fiche seacht i seacht. Darnóí Laighin a bhfuil cúige alla in teachtain seo caite i trícha seacht a fiche híon agus bó allhar ag cúige mún ar cúige chonacht híos ar fáirt Virgin Media ag ggurca ag ceadacha céad a cúig. Chun éidir len teachtain seo caite go leor gan éimiúirí idirnáisiúnta in asnamh ach tugann se héna deis a gan himniúir yoga seasa suas agus go leorach a rinne sin an seanúnach broc agus thuas agus híos go leis geall i ggurca an teachtain seo caite. Slóid as bailí steachan seo a bhaint súb as an atmosfér an seo ed fáic Energia agus iad fáil frí na cunnealacha go hálainn agus beidir gur se scamalach an seo an cluife gunne chuige alla tróna deadúna seo caite a chaíon scoilte na gloch an seo. Lum i hananta i ríist an tróna seo tá ón áneachtainna ón gáirann tá tíochttasteach bei se lá go bhainín hééis na tispáintis a thug siad an teachtain seo caite. Baach ag an am céanna bheits béic go cluife omláin éagsúla bheits le nimmerstin seo tá seap go méid agus is súl go mbeidh d'áireann seo sách garcha chéile tíocha a dhéann cluife mar a dúirt tú an d'áireann na chas ar chéile sa gríomh an ara chaisiad ar a chéile na réhhótaí chamáin ara agus cúige mún thugáánób in sin ach ní réilób a sin cheachnúach sa cluife ceannar só detar a gúil siad ar thúrbegan in ggiltas ach níl sa máile be sé deachar acu tá chola bhúntáiste ag cúige Laighin mar a dúirtú grúisiad an seo teachtain seo caite fáil sé lear mór út mar a rinne cúige múna teach sa caiteach tá níl se chéas go chéana sin dhéanana aspáile agus é dhéanana sa máile os cór do flú a haon agus ní héanaar sin gansaí dearag ag cim sé himppla an seo taidí tróna neo. Bhí rionsachaíos chuig alla an teachtain seo caite be go loch na gansaí dearag ón be go siad fánachta se go bhí ceanna se gan caiiciise. Well dearan agus go leor bailí ní me gur éon droch bháile chuile ar an dáireann tá gimmar cinneir sin agus chonachtach Tá sé deachar a haú nach an dáireann seo a casú ar a chéile i ríist faoi an caiiciise in seo i ríist sa glúomh cluife. Darnóid an dáireann seo aspáile an teachtain seo thugann bei cúige Laighin hir an gáile a gunne chuige chonacht ar fáic Dexcom agus bei cúige mún thuas a mé feidiriste ar fáic Kingspan a gunne a chuige alla ón lóman na cunnealach an sin níos tuisce tá muide buocht le dé thuas an seo faoin bhasca a faoin seaastan a chahí sé a barc tá sé fíor warhanta agus bei tunchar ag sin a chósaí go háirí is i garú dhearnach an chluife seo. Ní leon dat faoi camerá bhí se eintein teachtain seo caiiteachta se bhád níos teocha inún seo agus stoi bhealach an tanscrá anteirm ní tá ganín guí an ní me cinnte fós ciile se bheith sé sinna chuidú a seoach agan cúige mún. Se chun cúige mún amach agus an captain méhó go léirí duna a bailach amach an sin agus an bhaidan in na hananta. Trí áú atá dinta ar éan cúige mún ón mua ar chuige chonacht an teachtain seo caite agus an éan éan na cuairtaí i tíocht amach dosach agus feice dunis Malí Báin i tíocht amach le éan chuige a Laighin. Mar dúir me trí áú atá dinta ag cúige mún ón mua gunne chuige chonacht. Berta tháinig isteach mar onadí an teachtain seo caite ó na mainahin a cá gansaí iad i ceardéag chuinn se áit ar i gríán agus tas nó Aoife Fleming mar thuúcalaí a ná Saoirse Craobh an teachtain seo. Ibhfuil sé Clódó Halloran a tíochtta seach sa rócúil agus mar sin go leor taithí ag cúige mún a sun rócúil sin agus Clódó Halloran a gimmartíomh leis a captain méhó go léirí agus Chloe Pierce an sin freisin. A meas na gúil mar dúr ó na mainin ag líon chunne súil ar Chisholm Aguero a daim se tícinn go úd a gunna chonacht an teachtain seo caite agus Catriona na fin an bhean a daim se luoch na himara sun glyfe sin go leor bra ar Catriona na fin nach bhfuilach naim lena déag an gansaí a de agus Abby Salter Townshend a gimmert lenatíomh freisin. Gráine Burke agus daim se úd gimmert an gansaí a hían ina géad chapín an teachtain seo caite.
Mar sin moet fáilfir réich chun tús a chur le cuasaí an seán réitar go chlufa seo ban chúgaí chonacht sin ní se bhain déala agus bei chuig go Laighin chur tús le cuasaí gimmar steachad ro chúil Old Wesley seo híomh na lábhid deise an tróna seo. Maidir le chuig go Laighin gá arú an Wedan Acobson ón mó gona chuig ala chuníonn Ellie O'Sullivan Sexton a tháinig seach go lósa glufa sin a náid a Cuomh McCormack a háit agus tasníonn Vicky Elms Kinlan as a Laurelín tí Carrow agus bei se ansimúlaí héana agus Cathy Baker eáil a gimmarta sin a danta a chéile. Coniuil súl freisin ar Emma Brogan in antíomh cardéag an bhena dam se tríú dim blion trachna seacaite. Díadach a buinte chuig mún a gáil trasna lína trí Carrow a lína fichadó a méidir héin agus Catrína Finn an cean sin amach an seachúnéidir an sin bhíon bhena dam sin tríú trína Aguero a chun passion a chuirsteach a sinna ce fada le Lana McInerney Craobh an sin ag Elms Kilnan agus a ríist an ceansin lecaich an cín agus bei úd bei go leisceil Clibbert an seo ag chuig go Laighin díadach ar an lína a méidir chuig go móna sin gan átas ar Belína is scapamach a dróin clíán. Lína agus tóir tása go an lósatá go bar glíán Aguero an teastrachaid mar dúirtú gamsú tríút chu se ar thuir ar buinte. A me go ra baganing go bhíán sin ar cléir binit mar ceapmu se go glún nó tháinig cinnéaró sin nach Stoi léhile bhí go réiteir an seici sinna tá fáúig. Seo bína chéad Clibbert an tábhachta gúnaí mar loma de teachtan seacaite agus bhí Aoife Moore, Lisa Callan agus Katie Lade nóchtar san Clibbert sa géad lag an chlufa. Seo chu Jade Gaffney bhí fear eicilch an teachtan seacaite go dtí bhena loma an nuamh sinní Emma Brogan. Gaffney ríist an las chaptíní bhíadan fhí scór blian na héad an mléana. Cean sin isteach Craobh Rugbaí an sin ag Eilish Cahill go chuig mún. Gaffney Machty Connie, Machty Van, Vicky Elms Kilnan, we are Paniel Trainal and the Hayden. Now Rinja and Paniel gun Horn and down. Or she need dashing and see Hug Lion on Tronona shot. Get the scapping count in the macht. So Maggie Boylan, door ear him or Hugamoon der Noi, a Tortanira and Sos Team Moganina, Fichado Mader. Gaffney, clean in your crowd. Rinja two fast eye, a gunja Huga Ola. He passes for the Eva, hiding like Katie Lade in Conscience of Hikusuas. Tá líor an sin ríis go Gaffney. Tí mo gan lína fichadó Cockney a chur brog leis a gceann seo tá spása try game a brogan nach tíadach an yma catana leis an gceann sin. Bhí lína cosanta chuig go mún takeí níos an sin mar sin beidir a tactic cart ach tíadach nach cudú a bhharas a garta ón. Cockney sin chunig sí go tá an lína takeí so sin nach cheappa go díoch gur sí brog leis sin gur an tactic céna go dáhíh a tástáil chéile sa lár páirce agus iad go trasna páirce ar hód an luas atá ar na clíán ar an chéidir clíán an seán tá neart lo seán. Mar sin an ceanseach chuisteach a Aoife Fleming ban bhil an cholig. Dúna tháinig isteach mar onadaí mar dúirmuid an teachtain seacaite agus áit chuníice. Thócaí go maith istíonn sin. Sa teachúna máil agus iad a gum cín agus ar scór slátant an sin. Dear an ceansin a chuineáil díadach, momentum cáilteach go ar fanúmad. Tá líróide sin inis go Salter Townsend. So the gumper ceanse a sósgúil chuig go Laighin ábhailte bhfuil cinna líróide. Chaidín le chuig go mún an gháin amach agus Catrína Finn a bhil teastan sin go fada le Lana McInerney a ríis agus an láthúlaí Aoife Corey a tíocht isteach amach ar a glíhan go dtí orna Moynihan. An ghar go dóg an tíomh lína. Conscious about sheer or Claude O'Halloran under Kira Shortas and Emerson Thompson to Rater Conscious and Kikerica Erdera Brunta Agus by Kikerica Agus Desha Kugamuna Linsawana. Agus Toy Chino Machina Emera Kachigo shot and head Walter a Kugamoon on the Stach and Limester Huga line Agus Akapatanka Station and Martin Shat Machine Martin but you can't target the other Clibbert while Hunyan Emerson in the Yeshan did have a column to get Clibberson when Kurista when Nero Lesson Kurista Agus camera Captain Roger and East Jane Neil Motivation Tachakata Harava so comport of Marivera Hawk. Machine coach the draw Claire Bennett is a gate Jan and Conscious. Níor sé tíadach agus bei an Clibberts ag chuig go Laighin agus bhí sé sin an eiceil chuithos an seo
agus caiisteach an sin mí nabhréin á ide. Ja, agus sam seap go le cúgamún ará réite bhaíach mu is níú a chuidirpe in sin agus féidir le níachan freúras níocht as féidirlín le chu cá agus is míle anú mar dúh me ní amsa an feadig. Lisa Callan. Stach Janie le go hardy fi frún sinna Claire Bennett ach níle in go mag seach an cáni rís an Johnson Lecky fan Keen go se larbáin sin ag Ellens Kilnan agus bei in Clibbert ag Cúgamún an Babhta an seo agus bei de se go brud ag gin a chrothtíach tíiste gan lína de méidir agus Ellens Kilnan der nói bhí an fáineal idir náisiúnta na héidir tá cúpla caipní bóta ach seo an chéadhfuil kickimmart ansaí a goran Cúgaláin bei sí tíach leis sin na réide. Bei ach ag cembe sé simúlis ce a hálas an mar tá ché Clipper feici chuige lein fi me déanana target chomásrin Jamie go gompur léróid ach hí ar bhreanna siad Har chom sa go isteach sin sé feice mu cechanéidó cin brú chud is Cúgaláin ar chud isteach chuige mú. Abby Salter Townsend an chun ceann seisteach. Both on the ground, okay? We'll go again. Rater, Siobhan Daly, ban chuig chonach ní sí sásta. Blue one, get your feet underneath you, please. Siúra gur an dá, Don't rótása an overextend. dá, faca a brúchan cín an sin. I mí trasna a tí bheile is gan Clibbert go bheith sí. Crotch! Cáil an aib. Bind! Set! Salter Townsend, Townsend taki dash. Fi brú agus siar da Cúgamún a galach tin take go mai scatí an the fin and Conshin agus í tíú sós couple of slash game all in í cuniú an am week. Catach lís go dín prapa. Eilish Cahill. Gompar na léróid a go má an Babhta sin. Catí an the fin. Is real na buntáis daimar ag an réitóid an seo. Come to Cúgamún an last one says Catherine the fin and Conshin a blockad take Kira Shorta my dorma V and rate so gimmert a real na buntáis de agus bei kickéirice an seo ag Cúgamún agus ceapan Corlais le fáil ag captain na Cúgaláin Molly Boyne. Well, Samuel had mar dú muid séú me de mar se go tá cín cé go go leorgan sellh ag ngansaí dear an seo Cúgamún, Tá cín mór an dal chun cín, Tá lína cosan gom sin an ceán is sós an skipí mar chunig mu sin chu brúir gicin Babhta sin acha cíntear Cúgamún go dtí seo chum bre an téan táhata se dhéana ná is próid de bhhar kickéirice beidir a bheith teachsas róiscopaí agus bheits an nimmert mar bhí an réiteir ará sin ach simúl go gatha beidir chun de carú ar sin go méidir go smuoine Cúgamún agus Catherine féin beidir botiise chu le léróid agus Cúgaláin na chunáil onricnú iad a chuneal na smuoinú ce sí le dhéana. Agus simúl bhí focail ag an réitir an sin Siobhan Daly le Cúgaláin agus bin an chéad fannig chorar ban trúna seo se an dára kickéirice tu bhóbach agus i tíochtós san immert agus le Vicky Ellens Kilnan a bhí si caint an Thompson agus Corlais a chaléad a gatín a Molly Boyne. Mar sinna kickéirice seo le bolla mai nína de méidir. Balta go má tíiste an lína fichidó agus bheith beideis mar dúirtón an seána sé Cúgamún. Cúgaláin a chuneal onric agus an cosan sin atá Cúgaláin a chuneal onric agus sin kicma ag Catrína a fin sin an bhean mar lomid nach chuileach 9 mbliana déag a go fáid leich na himar an teachtain se caiite hí a gorca a gunne chuige a chonacht. Aoife Fleming. Well, gotí cool lína an Babhta sin ríist tan caiisteach sin imi an abhré gan dára Babhta agus bei Cúgaláin buíochá sin mar bhí deise an sin ag Cúgamún brúchad ar Cúgaláin nach Nicky Cáchnaí Babhta agus línta bhlána gar Conshin amsútá Chisholm Aguero ach í lechaí chun cín an sin agus ceapan beidir nach an sléis láidre i glufa Aguero an sin brenn sí bhí brú agus a léróid áirtin. Bhana sí har a bheith mí compórteach idir gá chóirlíí ar an sean chlás a bheith a gompú beidir a leatíhú bailún léróid ar éitis mó sin in cín ach sói hosa an na deachreachtaí sin ar fad bhain sin amach sin agus bhí me breanúir a becleacht an sin agus bhí mar rálam héin bhfuil imach dearbh le Nick Ward méidir níos fearr leis na said sin ach tá lós a ghlafa fós.
Is cínte mar go siad rudaí ina gceart go mbeidh siad faoi bhrú. Se chun Jade Gaffney. Tínta go amach brúmach chuir chuige mún sin agus sin sár a opad in sin ag pacha chuige mún a chud an bhrú ag pacha chuige Laighin agus i ceann sin lecaí chun cín agus tuair sé sin misneach go na muoine. By Burke Fleming agus cahal ansás leis sin mar éon na trúnar stóin bhirtíh hiarón dá bhirt san dáró chumá ag an náam díreach ceart agus an dhéróid le picamach san cúlainn clippert Honnig na cosa siar agus nírá an leachúla mó cúge Laighin Jade Gaffney in an líróid glán, láimh chud a líróid glán. Salter Townsend, se simúlne sem mé momentum céan ag pacha a chuige mún a sig glibert sin agus a raid lob. Chuige Laighin a duna go más, siar go dtí Catrína Finn. Sin trasna. Alana McInerney machad in glían ríte Guero teach trasnach sár gramú a duntan sin ceapan de binning Maggie Boylan a rinne gramú sin agus inis chuige Laighin a ghilchan cín gar an cáin a gláán amach Jade Gaffney an sin. Siarfad le clían ní chráthúd. Trasna go dtína cólachaí sa dáró Kate Jordan hadidir se lína te méidir. Nimar a chuige múna sin i gláán amach Cockney trasna go dtín prapa Gráine Burke. Ífa mór a gumpar an ceann sin. Cockney ríist, gur brog leis a gan seo. Ceann sin na pleba go háil in na steach agus bé an sin amach ag chuige mún an tam sin nach sorgramú den teithh hall na páirc an báta sin ag Maggie Boylan. Maggie Boylan har cína fad agus chuisí dírecha hééis an gramú dhéanana hééis léróid sleanna léróid an cín mai ó Guero agus níor an chuige Laighin le cin an réitear a chuilbe chuisiad a bhrí ansaí ar a buinte rinne sé tála sin chun sé sena páirce agus fecinn túnis cábhail siad a chur brúar sin amach chuige mún. Bei sé simúlífa Fleming an seáil si dobalta an saide alta gceart. Lífa Fleming, cain ceann seisteach. Ceann sin ríis níos am bin an plán a bhí nach daide rinne Eilish cahal gomá an ceann sin nach an cicéidecha a brunta arban sin ag nún cicséir go leis geall a brunta an sin edcha chuige a Laighin agus sin dohar iad an chuilhtá. Salter Townsend ceappa go le héna cicséir ach tá rudaí a chud ina gceart ceapan gur an choramí ar tucaí an réitar a dúspáide. An sean chlós an na Harlins choláite ar da aspa cummarsáide. De deacrachtaí cummarsáide. Bun agus bar go leir deacrachtaí. Se chun Jade Gaffney cicséir se tócice. Si go dtí Molly Boyne. Ífa mór. Sos go dtí lína fiche dó méidir. Nisce tá chuige Laighin albaltaí an leis an ansaí seo. Cockney gumpar i ceann sin hadidir an lína cosanta an báta sin. Gaffney. Siar ríis go fada le Katie Lade. Tíadach amach rain na bus, déad lína fiche dó méidir chur brog leis a gan sin O'Sullivan Sexton. Tíadach tasna Maggie Boylan a gumpar an ceann sin a gomá. Istachan sin Maggie Boylan an láidir go dósan a gumpar an ceann sin bhfuil chuige mún ábata go los cinna léróid tá op an bhaid chuige Laighin nach sárchasint ag chuige mún déad agus daile lobolalas cinna léróid an báta sin agus an chiic éirice bhóchan. Agus sin go má bhaid chuige mún mar chahárá an gimisteir bhí bainteach agus an tal bhí bainteach ag chuige Laighin is go bhar botún a bhí chuige mún íon ha hapa trí cín ar fad sa go glóiseach déir in sin a thug chuige Laighin chagáir sin bhuisceart chug bhéidir dé go lína an núid agus ar a leid deire lob an léróid sin a gruchttar a reis an sin amach a bheacab ach tá deacrachtaí acab níidir chumláán compórteach sa sin amach. Agus sáró dunta sin go gatí mé bhó go léirí a gáilós cinna léróide an báta sin. Feic mu inis deacrachtaí a Gífa Fleming. Is a gaiisteach ceann se rud bag níos fearach cínta ar Claire Bennett a ceann sin a hágáil agus seachún a chuige Laighin a ríis agus Katie Lade a gumpar an ceann sin nach an ceann sin lecaí an cín agus bé an clibert ag chuige mún nach a tálob an áíd agus tá siad bhí bhrú ceart ón sin amach. Ní leon dáhú sin agus tá heb Katie Jordan chuil léróid sin fuirsí cin gáidrí ar a léróid ón sin amach chuin léróid cín agus camera nílas sam ceadút leis a réiteir go neachan léróid sin cín mai ní Work my réitir beidir bé muir tíhlíne ar an tíh seo an fáil chunig a chan cinna ceartan sin agus ceart gomeach ó go isteach ag chuige mún sa clipper seo. Sin Salter Townsend an fáil for réad chun ceann seo chud isteach. Agus inis de brochan cín agus in cicéidecha an cináí an réitóirí de gumpar ceann sin ú skippaí.
Níl náta chuig móna líra de scapamach a finidís de machchingadí McInerney ag se húna gumpar ceansin suas had sin lína déméidir iad gar ceansin a glána amach tá Salter Townsend is tin stechel ar buil go fad le Chloe Pierce ní gramú dintan sin ag chuig lein Cléan in Craobh gar amach sa mar seachún fin a brisach an cín slash game labhlisin sin ag Catriona Finn Siar go dtíon láchúlaí fa Corey Aguero chuir ceansin trasna go fad le orna maine hen a gramú má dinta dís tála sin a tíomhthal gan páirce Elms Kilnell an tamsin Irish Cahal They're just scapid amach rís Finn Canchin Tesla Adjunta Gamanchen Lova Giva O'Flynn agus amach ag Líon Chavada le Corey agus amach Di Mevo O'Leary agus Gramu Adjunta ag O'Leary Gemma Brogan Cúig go múna gar an Canseach lán amach Shira Heinshid and Hukali Aoife Fleming Salter Townsend Katrina Finn Reen Sullivan is an try cúig móna Canchin a gáil chun cín a fí lecí a chun cín an Babhta seo agus kickéirice ag cúig móna chimmertháin sin agus a couple past immer a chuirní chéile a camera ardhil a tiltte cúig mó mar catú smuoine couple clúmed a chun viidir fao brú hir limeistear hain de bhár botúnar in se hain deidir lob stoi an sile sin a stoppa agus a gáile rihre an agus brenn is cáhfuil siad agus cinna a dhéanaan is an seo ag trína féin ó si I drón na postaí nó ó siad isteach sa gúine agus tá cheappa bhí me breanúí is túisce ón si drón na postaí. Tá Molly Boyne an captain an sin a freisin agus isise. An cantal réitor Siobhan Daly ní tí sásta faoi an aigen. Sí gur siléadach dáil an sin White Daly. Stephanie Nerman hís an sin freisin agus stepwacalínta. Trí Caroni chuig món agus banning se cúla cinine dinta ag Mevo O'Leary agus Catriona Finn a gáid ar an chúne. Hálar í bháil, fecinn sibhan slóbra a bant súpa as an níon as an gidíon an seo agus an tas an nónach brog. Sár chic an trína Catriona Finn is da go dtíon lína chuig féidir. Díle dá faoi chu séar a spot a carta a chuirm sa go méidir go méid sin níos fear a gáil drón na postaí a tá sé ca sin a rá chós an seo ach nuair a chuir sí sa gúine chuir sí san áid ceart sa gúine. Well, an sin amach acab ach an is an job atá le duine na an selle bhí cínú an seo bhain chahaisteach se rud atá cíntar bíonna go dtí seo an tam se Claire Bennett a gáil go má a go háard agus a ceanú an cean sin a chodíis an réitar rá nachra an cean sin díadach Siobhan Daly agus mar sin bei an Clibbert ag nún chahaisteach ag cúig Laighin ach golóir botún an iad go dtí seo ón san géad cheadan nó mai déag agus an clufa golóir stoppacha agan ó híomh tuis na motúna a dhéanana ar chuinte. Agus ní sóí nach ra roich má haine ar an lína sin agus ní thug mi sé faoi dear gorán díróid bailach chu cám agus bhígus i mar arach mén bhil sin an cin ceart gáid gihir a dó mar atá deachchataí a sin amach go go dtíon stóí an téas godagat agus le de selle bh chinú ach híon réiteúir agus cinine dianta go réiteúir in seachta sé go letáil sin an dára ceán sa cáilte. An cean sin is leach a ríist tunta go má ag Katie Lade an cean sin I cheanú. Laighin gar an Canchin bhris amach slash game all in seo agus an Maggie Boyle in a gumpar Canchin chus go dtí a Kilnan ag Seachún Elmas Kilnan a ríiste brise an bailach ar fad bhfuil sí gáil an lína chuig méidir tíomháin na páirce a gáil isteach sa gúine Sarúd Vicky Elms Kilnan Wai tíomháin na páirce go dtí tíomhile bhí mar rá ón beidir go beag tá imar a bhí feici go dtí sin agus breannar sin an bhean atá gimmart chun chéadhaid go chuig go Laighin cé go imar sí tíháta go neidir internationalta a gréibh sé náisiún na bliana seo agus a léidir sin clasataice an Babhta seo ag géalú wai rínta gramach I stisalína ina limeistear 52 méidir hain tuscail rudí suas agus chóisín bailach ar fad. Aga ní le dá faoi sin is camera ardhil a tiltte sin chuir sí muíine inte hain Fur sin na chlósa chu sí sos mar dú 100 méidir agus I gaimsún túin a chahárá 4 lágéirecht ar chupla gramú íana mar a hosa an glóiseach sin fi ná fór bhí sé gláán mhis bhí sé doíanta I stoppa an am sin ach ardhil a tiltte héin agus tá sé cinnte go méid cóteála chuúge mún tuairtamach
a go tosiach go háirit. Ní an doubt beidir locht na muoine go mé de brenn a bhí seán teachtain Nicky Coughney den éirecht as a codláb an báin drapúil a gar a chláán nó a chuimí machar dhéiste agus ar fóréil mar sin an chéad chuig faointe ag chuig Laighin an seo sé nó me déag imara agus an a bhrenn se gro siad faoi bhrú agus an sin amach ag chuig món chuig méidir amach ó lína chuig Laighin Brannach a hála agus an bhean tá tosnú an trúna se an árimimi teachtain se caite tuisce chud dúilga sí idirnáisiúnta Vicky Elms Kilnan a gáil fad na páirce agus sáród an sin ag gimar trí carú a chuig Laighin. Measú fedí mar an cinenne cartíanta ar son chatrúna fin a gáil isteach sa gúine seachas a gáil drón na postí. Gan éisteach siad letí chéad eile ón. Dúnta go maith gimar brogan bhil sí gar air sé é rudaí rinne Elms Kilnan agus í gimocht bhaid duine agus Spórtí tu an talúna faoi éirí gáil tesan na páirce i náíide chuig Laighin gar an cáin sin a ghána amach. Cé sí léidir íst gumpar go má sa géad cearú an chluibh seo Nicky Coughney geargáil tras na Maggie Boyle na gin ó preban an cean sin go contortach an sin hartar scór slát amach ó lína agus chuig mún gar an cean seo a go chuig agus skipíisteach ó lárbáí dí lena McInerney beidir sin tuisc na deachreachtaí a bón sin amach idir gar an sellh sin cheansú idir gáil tras na gumpar an cean sin a go má agus iad bhfuil feiciminis bhfuil freigar cub ar an nú teach an caitríonna fin teach go dtí méhóg go léirí amach agus an líirt chuirt lasna go dtí Stephanie Norman amach agus bhfuil an úd an shot an freigra ar an buinte ag a chuig món agus chud de legan an chean sin isteach agus sáúd agus sárionsaí an sin agus daibr an plán an sin amach a hóigáil agus gipí sárbhlis an sin ag an gaptín a sinní méh óg ó léirí agus i gáil tasna go dtí Stephanie Norman agus de gáilisteach faoiad agus an núd á amsú a acab agus gáilisteach an Babhta sin bhí an prapa a damse an úd sin an Babhta sin sinní eilís cehal faoiad a gáil isteach a fada le Craobh ó Halloran agus a bhean nar thosa an teachta se caite atá eis ar a bhhadan an tróna se Craobh ó Halloran agus méhóléirí cólachaí san rócúla duna sár obad freisin. Im de rá amach freigra cub sin sár agró. An agró bhfuil sa tá go dá fointe a siocht óna cin Isáí agus bhí me héna ceistú béidir nach ra mór an muín catína fin as a bóta sénach ní a tá a mícheart leis an dá fointe sin a fórsí agus Islán ó nútin chuig mún go mór eis sa glufa seris brise iscin seán is fi láide. Rud a tastal gur ná agus an cinenne agus cinenne agus cinenne stúman sin an léire a tócinne goach go brisechaí isce agan héis chuin chuin chearú ach stoi hánig se sin ar fád bhaid an léir an chiice chur Nicky Coughney trasna agus fearta chuig mún a hóigáil agus skipí stoi tíocht an na docrachtaí takeab an sin amach. Ní len dáfu sin a camerán is stoi an chlufa go deon seo ní mór an idir na fórní mar bhí me húr ag tús a chlufa go méidirnach mach mór an in fu cacha ápáil an tú de fór chuig Laighin go se rééisúnta bog ba ire agus botún bhaid chuige chosin chuige mún agus sé a gonsaí lína chuig Laighin a chaha ardhil an sinna hiú go chuige mún chuinnig go réiste glufa chuine sé a talantar na maidí agus na a happa sé deis le sin amach skipaí a thógáil camera an lína cúil tosaí sin atá acab Har a bheith éfacht agus tá seancleachtamh ar i chéile mé óg ó léire agus Chloe Pierce an stúma go deo. Bin an átá bóchan na chlufa seán renneúid a dáró cúla tá meast na pacaí ag an dáirin agus lótún sin ó Hallan ó léirí agus Peart agus sáimúíach Ciara Short agus Molly Bain agus Jane Neal a tíh eile sáchaiblann te sin idir seir. Tá sé simúlinn sin acha í tamid losa glufin seir fad go leordaí chud as chun immert seo faoi dhéar an chlufa ar fad ní go háidir den teasatá mún sin tá sé muide sú ascann seo tá sé Har a bheith Well, na himlóí héine a bhasca is stifaí an scála an sin scála an testáin an seofing de Molly Bain hí san sin a tíhí na cantas réit an ní an chéadhaid as a géad cearú an chlufa seo a Molly Bain is léad nach chuil sí sásta a faoi rodéigen agus golóir cumarsáid a dí héin agus an réitor siobhan a déala iríist an sin mar sin stans agus
Cúigeamún hééis an útrin amsú beidir nach chada an nuid is fágur si gar brise is a glyfa tar si beidir go bhelinse go chuig Laighin hééis úd a géile an brise isce seán. Agus dói go bhelinse so gon an Molly Boynin sin an de se hapú goil agus hebri cíó tá choréiste bhil níl sam rénta an réiteir le ach stoi bain réiteir stoi cúneáil súleir hébice a héine agus beidir go bheile sin chuig Laighin. Well, beidir si géin tú lecht tá an smuoine chur in na 19 agus tarna bíon san choréige sin scatí. Seachún an lacholí cliberte lacholí má Nicky Cachnaí Sean seo I dro Guero duna go má an Babhta sin Chisholm a Guero bochan an Sean sin I ramú din tara ag Gallant Kilnell Ní roisin imi siar ríist ag Salter Townshend agus seo dinta go má an sin ag ríist agus Craobh Rugbaí amach agus méhó go léirí gáil Harris duine gáil Harris Burt a sos go dtí nína de méidir Gary Consin gáil os cinna léróide an sin Tá Katie Lade ach an réitear gur se sin chalí seach gus be kickéide eile ag Cúigeamún ríiste a gáil skipí leis gan sin agus gatíí an féin ach an botún an Babhta ag Craobh Rugbaí ag cíntar an Consin I gasú Is ger Brisbane cin go hálinn a lena McInerney sos ní lína fiche do méidir an Consin chuirsteach go dífa Corey sos go dí lína chuig gúil Cúigeamún Babhta I Consin a glána amach tasna níos go dí méhó go léirí fear eicach go dó a go dí se sa glufa Craobh Rugbaí tucaí chun talúna amach go fada a trin le Aoife O'Flynn Sos an Consin imi agus an rion réiteoid gimmert a rial an buntáisteach. Cúigeamún na brenn fíor chuntart go dó agus an sellh in a go lá. Agus I rís mar a bhí tú deanna tagairteoí níos flúisce imirí cúil tosa Har bh lánach sin go háirid captain na fóne mé bhfuil léir arán sin ar tróú Spórt an cineireachta teocht an cín sin agus bhfuil a bhfuilm níach cinna bháin seanis. Brandingse. Nach chun siad a géisteach a ríist, tá siad go le tuairtmhaoine agus an pascart asna ag Salter Townshend go dtí Eilish Cahill idir stíiste go lína a chuig méidir an Geraint Consin chu siar catlí an na fin, catlí an na tuairtmhaoin lína I héin. Is iad uascocht méidir na rógan lína an Babhta na Geraint brioch an cín Eilish Cahill istín sin an ghar go dóg an lína an Consin a bhfuil Consin lecaí chun talún atá agus tanúd am sin ag Cúigeamún agus binnig a gríist an Consin lecaí hadis an a lína acabun a Babhta sin agus an súd a ríist agus a Craobh Rugbaí a ríist a legan san Consin chun cín. Well I ríist ní léistead agus a ríist taidir lobanúd a amsú. Well ní léon doubt faoi agus tá sin sean réal tá sé hágan de dhéad a cholíéis tá dú puintí bog áil fáiad ach smáile Cúigeamún an bailach cró an bailach deacair agus tá sé sin go breán na riantún túd agus ní mar an nach cheacuidí sin úd ach Báiríre beáirte bheith tógáil do chuid puintí agus inis le ráfuint eile chuir leis. Mar sin fell se seo an chitóig ag catlí an na fin. Bhí ábal a áfuint eile a chuir lena goid. An ceann sin na brenn go má táisí go má agus go glóidsa an sin ag catlí an na fin. An dá út slánaí agus hééis sin nimmert ar fad forláh ní buinte ag Cúigeamún. Tá mis cinnte go mé Cúigeamún níos músplechtal op héin gur thug siad an túd sin mhóg mar ba ide ní rá Cúigeamháin mór an istí I liimiiste an Cúigeamún ó hosa an chlufa seo chuide be seachas an túd sin fórsiad. Mar sin Nicky Cachnaí a fáil fí réad I ríist. Ríist a gáil tíb an na páce a Guero sin agus an bhirsa tála Cúigeamún go raibh le fipsós an dára éire. Mar sin Cúigeamún is ina go má ríist ag an Consin a gláán amach. Consin chuirt asna Salter Townshend I sin a bhchan. Tíochttaí mo gáilína fiche dó méidir hain. Trasna. Cúmpain Consin méhó go léirí tá gáil a pass an Babhta sin. Cúigeamún gur I ghána amach. Siar a hain siad I ríist agus broig macra ag catlí an na fin leis I gan seo. Ellie O'Sullivan Sexton a ghil siar ach bhín réiteoid gimmar tríal na buntáiste agus bei an kickéirice an seo ag chuig Laighin agus bhfuil carta fronta an sin tá agus bei
Cúig go Laighin agin by their tíobh. Na Craobh agus Lisa Callan an Húcalaí. Carta Brontara an Babhta sin agus Honnig muid gur fannicar níos locha se bhain déala ach fear scipi go dóin sin leis carta. Ní mar bailach cinnte fiú an cencáilí se hálan sin, mar bhí me sé leannach cloiseach an líróid an seos me a géin tú le gur cinn tochtóí ag Catrína Finnan sin ach be an ína goil réiseach. Mar sin, an ceann sin bailsa go maiid Catrína Finnan ríist agus an banóg an chumpartacha sin ón leis an líróid ina chud lámh nó an talanna tháinig muid leis an dá úd atá slánaí aice. Sin sead an áit tá cúig mún faoi bhrú, Aoife Fleming. Nó réitir sin ní trí sásta se bhain déala. So ní sé caint leis dá facha an sin. Nó mar tóna sin. Lorgan Chelevig cúig go Laighin ach cúig go múna duna go mág siad a golchan cín an faoi ró agus Chloe Pearce damsún dá útrin ó ba charíist an ceann sin leiciach an cín agus beite an seignis ag cúig go Laighin an Greens go nimmartí dhéanana tíobh se an apáice agus i Clibbert Bruntar. Agus nó i cá cúig go múna ar cúig go Laighin thuálaí nó hiúirtaisteach an sin agus cá duine cínt eile nachfuil gimmart sa ró tasa an páice ágá. Sin, feicimid an banisteir cúig go Laighin hís fún an seo. Sin Kelly Burke takeísteach. Mar Húcalaí. Cónaí Clibbert seo. Consin Curt Trasna, Nicky Coughney. Trasna Dee Baker, Chachun Cathy Baker, Blavlish and Chineke. Jade Gaffney on. Chickaty Coughney, East Cur Broiglish and Near Chinistach Sagonia, again Consin Amshu Brogan, a Golistach on the deer, will check the Brunta Kineke, Tamak Happen, a Gol Chirchin, Aguero, and Reta, Gimmer to a real Nabuntage, the East, Ax Goma de Ash, go drone, go in Kikerika. McInerney arm wall, Chachtamach has a glish and boutish in the city, Kurstach, Solohar and Leroyd, go Hugo line, the story, Molu she's in the Shinapa Hooch, Leshin Kekeri, Kinchinaha. So man can't go cookie moon brass hostage and we'll the color ash got a kick education more for you at a lean hen. Jimmy Conscion, a pulse, Stachchin Coughney. Then I could line to Black Card Dig because a fellowship edition immersive it's limit there shot as limit there shot on fight. Haha, all Hasha, the all opening, Gash at Cook, you know, the King Time show Martat. Van Bauer like in all me do, Daganin row or whatever. What was a gluffer, who he's emerald. Kelly Burke, Conscion Toiki Gamag, see the Bruch and Keen. Kate Jordan is Stinchin, Chalmalma, Egg Paka, Ruga Line, Halirchin Finneglek, Egg Kelly Burke, Hugmeder Macholina, the Gero Horsey deal at Burke Fosagal Keen, which had up in Conscion of Wanamach, Didach Disagunia. Molly Boyne a Gulchan Keen, which I like she's a kid to Leerod Cunny Sauce and Chin. Katie Ladish down. Laid a Bruchan Keen. I'm not a fool, Gasset Nietzsche up to Leerod the Hurchan Taluna. I've saw Mall and Chin a quick line a good brew at Hugamu. Come out what there had a light Gemator in Chin, I guess Sween it had the guard in the road. Didn't gonna tossy in Chin, gone. Can't gonna tossy, Shadanish. Kick, five kick. There's a college run in it. Molly Boyne at East. Suckun Kyansha, Jade Gaffney. Shirkati Cockney Golly Hain and Bouchon Suskatinina. He couldn't sauce at East. Jade up the Lyrich and a Ash Gaffney. A Macher in Glee on the chalk, Cathy Baker, a broken keen with Baker as the thaw. I know damn she agus and Fragra, a car's egg. A Huiga line, it's not even on shin. As Sar, the Agra and kicked on Kikadika at Tokiaka Bagasa. Van the Damsha Ud attacked the Shakite, Canela Curl and a good decade. On Ud good John Chong, Martwini to it, she is yet in the top. I'm your Nasnaf,
chuige mún ar chuige Laighin agus chuine siad muí chu siad isteach sa gúine agus dá siad an ggóir siad scór agus seansan is se chur leis sin agus ach áfuinteán má bhíonn siad crín leis a gic seo. Ní cachnaí níos gáil trasna bhfuil thug sin ceann déirnach, níos an maiall a chuirtaí ama thug sin mar drap chúla machchas a go láha. Bhí tú gáil staidir an Babhta seo. Mar sin gáúd an tíomh péad chuige mún ag Chloe Pierce agus péad ag chuige Laighin ceann ag Alan Killinan agus níos ceann ag cólachaí láraní ag trí Craobh a Cathy Baker agus dúirta ribh clifa go beg go bh chatrabáin agus mar sinna tágadtí seo. Ja camera bei chuige Laighin ansásta lei sin tá me cinine go mé sé tar bheith díach maiall ar a gáta buí ach gaimse úd agus cartú buí agat well ní hálinn se rómhinnic. Ní hálinn. Dúmid bhí sé ar a tíomh ceart gon fáid. Mar sin gachard faoi réad ríist. Dúnach leabhar caite in seo ar Farc Energia. Clufa fíor hanimach go dó go dtí seo. San locht lenta mór. Janie le gumpar i cheantin cín. Fíor láidir go dó sí gumpar i cheantin. Siar ríist. Katie Laid, ban eile tá gumpar go má go dtí seo. Cafnaí, Cachnaí. Ach di Cathy Baker an bheanna dam trúd rún con tortach a sin. Go chuige mún ábhta go los cinna léra de níd. Dinta go mai chuige Laighin canchin a glána amach ach bhí sí lecaí chun cín. Agus sárabid an Babhta sin ag cosint a chuige ag cosint a chuige a mún agus an gramú dinta Craobh Halloran an bhean bhfuil an chluigad buíar an Babhta sin agus níos teise le chuige mún. Camera hín pass mall ach hín an gúiseach fá chuige mún sciúpain san na chuirtú dárad le chéile well hí gramú chrú a ghéada. Cínta go dar a Cathy Baker a sin agus bhí Craobh Halloran san áitceart an amceart agus mar sin tá clibbert ag chuige mún. Díadach a lína fiche dó méidir. Sattler Townshend. An contragal trasna. Catalina Finn, Trasgadi, Aoife Corey. Chuige Laighin a Geraghalos cin na léráide. Agus dinta Harkey an sin Sárabh agus a bud ráte go agus is Nicky Cachnaí ábalta chud línta gláán agus ag Catalina Finn a gáil tír an sin go dtí lína de méid ar hain. Finn a duna go má. Corey ríist, chur brog leis a gán sin isteach sa gúine. Nicky Cachnaí. Catalina Finn Calvin Conchin a Praba. There's Finn Freevroo. Molly Boyne a Geraghalos cinna léráide. Sebastian Eva O'Flynn. Sorry Ramuel ag Jay Neal. So it's teachta tíobh seán is Catalina Finn. Sasna Aguero an sin i Gramu Dintara. Ag Emma Brogan. Sorry Ramu Dint ag Brogan. Nín pasadíomh ach dinta Harcéan an sin ag an thuáil ag gom leis gal Eilish Cahill in count an hógáil. An fin níró sin híos ar a chud ballar a chu híos ar a talúna. So an gáil trasna an sin bheanna dam sin dá ó trinní Chloe Pierce ach bhíon passion an cín nó frabsí chun cín ach de sé híh se an napáce agus é clibbert ag chuige mún ach sáir mar sáchosint ag chuige Laighin agus inis tá clibbert a copéin a lína ficedó ar tíhheil an napáce. Agus aon go bíad chuige mún a chuige Laighin atá gear imróid hála go bheith bhálarte is cinál a chuidú le imar chuige Laighin. Tá ráta éibre ordaí ag an cearar déige tá fácaí ar a báid gus brenn tá sé chuige mún atá lán go thomláin lán faoi bhrú damananta agus go leor bailí tá ar chuige mún an sin nachhfuil ach clibbert tucaí bhór an sinna go mar bhíidir i légar an sin fór faoi légar. An Corlaisach a tear Catalina Finn. An se bhfuil sí carcalór. Corlaisach ar freisin ar frappa chuige Laighin Aoife mór. Tá locht na modelis go fíor graach an seo in únach broch an tróna seo. Leis a tas mhór atá agan. Sin i clibbert seo ag chuige Laighin.
Chead a faointe le fána. Lisa Callan in the TV. So my Kira Shorty hen he's and John Van Biggins and Fort Goggle come up Kelly Burke but they here come podcast. Second with some fi can couple of nomad. Jade Gaffney. Neat Liberty in a bugger. So me happy go on Dahiv. Kali Shoch Kiontoch. Siobhan Daly and Rachel. Corfani Carbon Babhta Shagus Mahalin Sharish Baker Vecum with kicks here and Skippy Gudo. Heavy Maderon and Dahiv Glushach the Babhta Machine Heavy Kentiv Hagoshe. Machine Gachard free raid in that way. And Daro Tossa Michan Keen and kicks here. We will draw Heavy Kentiv Hagoshe. Tajami Vaver Huigamon. Costa Bui Hart. But should Soskama for you, Mara, Rida Loblish Cards egg? Neil Dow Fushin. Hug Funte and a Glor, August Navni, a Gerasur, Sajanum action. Lisa Callan, August Kira Short, Asher Fark Nehemera. There's Kelly Burke, Fogan. So when you talk about the count, and up Baltica Hall and a chain, a Catsy and a Finn. August by on Tivlina Bansa, a Machake. Machine Bain Sheenamach, I get Kuiga line. Touch steel all in a Catsy and the Finn, Lesham Roy, Gagus Machas, a good love, August Gontala. August, that when you seen Boston, Tivierga, Emma Brogan, Gamagas, Hugshin, you're the Stachant, I'm a king to come in Brogan, Sprech the Laighin, got Hugshin Jeshin, yeah. Okay, Macamai could see in the Finn. Since Kuiga Moon Bruch at a Sheenamach, Stach of Jen, Stilta, Harkey and the Stinchin, and the Necrohod East, and Conscion walk on the Gashahon, at Kuiga line, Conscion Kunny Jacob. She thief here, Ganimrod and Boutzen, Kuiga Moon, Gerald, Kian Tosh, I live in the Lera, both say Kuiga, Moon, there's a passion thief here, Ganimrod is called Stasna Jen, Tom Van, Van Adamson Daoud, Chloe Pierce, and Nimrod at Ticht the Stach and Shin Ord, Ma, like in the Clug Stoppy. It's Benny J. Neil and Vanaton Shin Shake Divin and Cloygud Katideke. You were on Villant, it's a task war. Come to Ben Rector Siobhan Daly, Garrel Lord Leifing in Amushan. Can I have pass Harava or a gram will have a squeal? August Pager gone. Go home on for his mark, because Brandon Toratoid and Dora Cartabui, near a Cartabui heart. Go Huga Lion August Canal of Fochico. Scohadid in Nimrodatan and Tunker Vinsek had a Glyphid J. Neil, Ado Kugaline Wob Gamori Shin, as Shaw, Basha Hugnum as Staxadarla, Rivek Madrishti. By Goharid, Takarta, the Goharid Neraton Clippers free brew, and Valkin Tashinan, Lero, Jawalu, August he free brew, Skill nach Waleska, Yana, and Nicolever Hochtatan and Ashniana, Ukulu, August in Lero de Praba, August Katunan Huhena. Strookemachas en Glibbert agus in Jero die hooglaat. Niet zijn gehees geschreven, kan skilchinekje. Maar zijn bulle balse goed lijn, agus immerf agus captain free score play in the head and Jane Neal. Dus de musken vakkig en feit zijn nomad agus lies katsi in de vinden galle droom groenje. Agus dunte gemaike. Dus Ardon en Sean is Kuigamoon. So moet de tanden lella hammer bij de curlen en gooit ik zie het keren vriendse gewoon keren vriendse gewoon keen en slow to dervel Nicky Ward dan zei took is daar kunnen ik heb een touch van China maken wil dervel took ik een parke. Wel zo je ach Cameron is veel goed dini kor se limestersje voor koe line again doet zet je nu naar krijt. Sin Derval Nicky Ward intochi Ekalashing Ansi Huigamoon gan Chiedwed Oman over Fiche 3 to Warren Gortu ball nas Karcha go Fulshina no damn to a point Derval Nicky Ward the Golish Dach and Shin he stoppy D the head on Lena Karen Conscion agus Gerald Holchin Keen to Clodagh O'Halloran
an chloigad buid an ceann sin leacich an cín díadach an lín agus fecin with the frostachas an sin itar Stephanie Nerman imiród a chuige mónach fuisih go chuige lein. Agatá derflik war splódach mar chonig mo Chinamach beidir veice mo diríiste Chinamach a bhí Harbh Crean agus an dhéróid nós sciupaí isteachan go cin teachfuil lánlóis hímpóir agus well chuisí wasiste scread asal go lína núdí héin ach deidir le a chósá agus an waseacht níos sin is leanna an dhéróid in cín a lína. Corlaisach ar here an sin Casey Lade an prapa tá fáil an chorlais sin. Yn y gert o hwrt gan reit o'r siofan daily Níl an natas ar na cartís baint mar dormad is fanny cywan i fi correct cwig lain i cied wawta agus irach ar y bwynta sin yn cied yn giam ward yn teg Jane Neal sponching carted yn bwynta. Ja, tan cartad ach camera níach me héin on ced a hárla leis a géad can ach chonig man dára can agus fi se contúrteach agus ní ra drugla be ar an réiteoid an cinna dhéanna. Mar sin. Cúig lein gar good línta a glána an seo. Cair dé cúig lein ar ístar nói. Is go Lisa Callan a bheith mas gan fecach agus nusta Jane Neal. Tugging máid an skipin sin go Gaffney gáil at Sasna. Agus Elms Kilnan. Gumper. Gaffney níos, siúgadí cachney gar bróid chuirla se gan sin. Guero slifin ganchan Learchin gimas an ig sí lacich an cíneige agus lacich an cíneige gimra go chud cúige lein ach an chéadchean ag cúige amón agus bei an chlibert ag cúige lein. So gá léróid a goil an cín an dáhíomh an sin ó Guero dasach agus chud a chéann score cúige lein atá chur an steach sa glibertin is siad a tridim le. Ja, man is so bij het keer een tune 8 nelen shit en zo'n team wel gewoon en als je niet een leger belgat als je voor lager auto. Chasiller on Nickney Cockney was na kicking in shin goal she got it draw on team shots it draw Chisholm Aguero on shin lesh na kicking in shin. Ja, die er is physical beter nach bij or het doet niet stoeske nach bij. Een skilles loidre attack. Jenny Clipper to reach the cúige lein. Réitá agus an tamseo an chicéide go gáile dro a cúige lein an sin agus í rá ganneach a rótas a chuige mún tíadach an talúna sin an córa tá tuí agus spaideis ag cúige lein a go línta a glána agus mu an nuiscecht nómad na ró go le ham agus Nicky Cockney ag amsú an tíomhlíne híomh seo na páice mar sin bei díma chuige mún na híocht amachchas an pastí mar sin gan éon faointí a chláán scóra acab an sin. Ní meid tá gar brúach ce aimí an fáca chuige mún mar Selína Cúil tasí tá dearbhna Award gimar troir dear bhfuil sa glibar sin a chumar bre. Sin ceanse. Na caiisteach is inta go Lisa Callan nach tinta go máid sin ag cúige mún Katie Lade a tíocht chun cín a legann ceanse chun cín tá réitá gimmart rial na buntáiste. Sattler Townsend Katsina Finnegal at Sasna Alana McInerney Bach of Adela Ifa Corey agus amachar in Glihan Banchin in Kanchin Orna Mine Hinnaker Broglesh and Ganchin Istach Hadish Elina Cool will Yum Katana Lish Ganchin Ta agus Goma Dadash it's low on Goma Dadash it's on Cliberton Chin I'd say well Orna Mine Hinna Haslade Hugamono who's a cliff Shan idea that should Garen Learch in a scapa on Ta agus sorry na régus tú imródí ar cinnig cheappa bheit chréisna éca gáil John na postí agus nuair atá siad aniuúil tú sin agus trí fointe ar fá bhfuil nó róh detra béidir nach nuair siad bailach cínte gá ach bhfuil nó ráile víidir céad fan géad cínte go bhíidir sé trí fointe chuir siad isteach sa gúine. Tá sa go céidir siad go deastíí núd leis an chlufa seachúachta. Sin. Cliberton shot, egg Kugel line.
Tá Derval Nick Awards is den sin tá mé bh go léirí an agus tá Chloe Pearson ran dam sin dá úd an freisin. Agus carta don gus ró cool tá Derval Nick Awards a gimmert. Sin tá Aoife Fleming fós at fart na himara. Derval sin gearan kick sér an ógal go skippi stop si last second ach ní an nedog sétí mar sin landin si a siú go dtí Chloe Pearce macatí go trí na fin trasan go dtí O'Halloran Intarí cheanú pici so go lena McInerney amach go dtí Aoife Corey gar áisteach Corey gimach mai chéad gramú tuci an talúna dead an sin bed an imrod Imachta sa malach an Babhta sin bhfuil siad Gimmerton lecholaí Clibbert Salter Townsend an réitir sásta agus an Guero picas sosilíróid agus an gáile steach sa gúne agus sinna chuntarta dá baint le honnig mu de teachtain se caite ag garca agus faoi dhéire cúige mún ag críochnú iste san gúne agus dinta go mai go Guero. Tá mé hapa go aspa conversáidin sin bhaid chosantóirí chuige mún a chuige Laighin chumá. I cheapa go ré beidir go an immer stoppaí ag an réiteoid. Rud canna chéna go nicehhard níos túisci heb si go si go siar níra ach Harlan rud canna céan an sin go chosantóirí chuig go Laighin agus rud thug deis go a Guero agus hapa si. Sin go trína fin beidir go delinn ceann dearnachta leis se get tuigech ní eann se seo díadach stifaoin seaastan a gábhéidir isteach an taobh líne. Kick fir jochar go dón seo an chalín óg níim lena déag. Moet ag le hama an seach chun fin agus a tangáil waidin tar ís lé agus a míála amach ar clé agus ar fórílach sin é an le ama a sroten in seo agus sí méh go léiríonn se tá caint le siobhan a déala ach clufa fíor hainneach go dó ón beidir rudbeg Shramley sa géad chearú weide chu daide le cúige Laighin chéadú sin amsú tá cúga mún takeid eis go má. Tá cúga mún canna siad atá chun an brú ar fadó cúga Laighin tá beganí má tá gaoibbeán is le cúga mún a bhí se sa géad leis sin a ní mór an atáán ag ná céanna sá clufa go deón seo agus mar a dúh me ní mór an tá dá scór an inis ach ní cheapan go bháin an scór mar sin. Mar sin, nuí de go de a bhábhar chuige mún trícinn go úd go péide Chloe Pearce agus cánig Trisam Aguero agus gá úd ag chuige Laighin amsia ag Vicky Ellens Kilnan agus in cáneile ag Cathy Bakers. Begad átrab mar dúirtón mar sin tá túl go mór leis a darla mar sin filigí an seo linn a ggódan dára lei sin i gan coppla nómad. Tuí go má istin sin. Chapún má a fin Consin Tesla agenta go man sin láha mai gífa ó Flynn agus amach ag líon chofada le Corey agus amachtaí méh go léirí. Sin an dára ceann sa cáilte. An ceann sin isteach a ríist agenta go má ag Katie Lade an ceann sin i cheanú. Laighin gar an ceann sin a bhris amach slash game all in seo agus am Maggie Boyle in a gumpar ceann sin chus go dtí a Kilnan ag seachún Elmas Kilnan i ríist na brise an bailach ar fad bhfuil si goil an lína chuig méidir tíháin na podca a bhil isteach sa gúne Sarúd Vicky Elmas Kilnan ceann sin a go má agus iad bhfuil feicim is bhfuil freigar cub ar an núd seachn catríon na fin teachta go dtí méh go léirí amach agus an líord Kurt Lasna go dtí Stephanie Norman amach agus bhfuil an núd an shot an freigra ar an buinte ag freisin. Im de rá amach freigra cub sin sáir agró. An agró agus bhfuil sa tá go dá fointe a chiocht óna catríon na fin catríon na tuairtfein lína i héin. Is iad uiscocht méidir na rógan lína Babhta na gar brioch an cín eilis cáilis den sin an gár go dógan lína an ceann sin a bhfuil ceann sin lecha chun talún atá agus tanúd am sin. Fi ábal a áfuoin teile a chuir lena goid an ceann sin na breanú go má táisí go má agus go gló sacrún ceann se Jade Gaffney sé go dtí cachnaí gálaí héin an Babhta sin sos go dtí nína í chuní suas a ríist. Just up the lyric and a Ash Gaffney. A machar in Glee on the chalk, Cathy Baker, a broken keen with Baker is the tall. I knew that Corey gave up my kid, Gramu took it on Taluna, dead on chin. Bed and Imrod. Imachta sa malach an Babhta sin bhfuil siad ag Gimmerton lecholaí Clibbert Salter Townsend an réitir sásta agus an Guero picas sosilíróid agus a gáile steach
Mar sin na fórne tíocht leis go páidce anseo in nónach a broch agus an sos a tócaí agus an slua. Míle seach dochtú sa ceir deirtar lena baint sása as an immer te tráig le hama leis na himróí faoi ís agus seansin na himróí exmudin seo faoi chean coppla blian in gánsacha chuige mún agus chuige Laighinach go háirí ar 9 na cumin as an gúige sin i gimmartin seo. Mar sin líd agus a bhábhar chuige mún tríú dacab san géad le gád ag chuige Laighin agus mairamód í chuige Laighin tíomh le 40 go cean chuig nó meile agus Jay Neal isiste a musca an fecach. Lana McInerney, fáil faoi réad chun túsa chur le cuasaín seo sa dála. An íon dead an dána mai clisin na fórne seo bei de seil an teachtain segan chun átaí cínú sa glufi canis an seo fi chean caiiciise. Stoi buirtar a léine go mé le choiseach sa glufi canis sin mar a dála rud cínta eisteach an teachtain segan. I can sin toici go má Jade Gaffney amach a ríist. Cearan can sin gháil amach go chuige Laighin tá cléanaí chrothúd, siar go dtí cachnaí. Broid chuir leis a gan sin, Gary on a Guero ís ach siar a honnta gan sin abáta sin agus níos tá deisice an can sin a umpar seach chun chuige a mún Ger chuir lena goid a gunne cheardé chuige Laighin i ríist an bheanna dam sin dáút Chloe Pearce as giláil in sin ag catsaí in the film siar had a dream chofada le Corey agus Corey machas in gnámú go dín tunnadaí Katie Flannery agus ag gáilisteach an sin in can sin a céchnaí ag Flannery úd a gunne chuige chonacht an tachtan se catsaí na céad chluife agus í tacaí chun páidce an seo ag le hama agus sáúd ach catsaí na fin in sin agus ífa Corey sin gnámú in na Harcían. Catsin na fin Harcían ar fad an pass cúldaris mar thugad in sin an pass cuioch sin isteach an Wick Flannery sin agus sóí chuige mún tá má cinnte go se ráite lob iste siomra festis na a bhí carta buí ein hena dhéal modúd go machanis agus fáúd agus stoi gúnaí tá chéadúd chéad scór ag túsandára le táhachtach ach pleanna leis an méid chuann se leis an scóran is. Is sé Catriona Finn gáfuoin teile chuir leis a go sin. Gan stróir leidir amach ar na postí mar dúm an stíláil in Catriona Finn agus nach na bhfuilach níim lena déag ceapan go bhheiceimid go leor eile a go Catriona Finn leis a scilálann sin an pastí fíor cá dream ag ífa mór ag ífa a Corey a bhí tíocht ar a ggólainn agus duscail se sin sos cosint chuige Laighin an sin. Agus bear na 6 idir na fórne is ag. Túsadára le agus carchanúmed le nimmert. Mar sin, beidir chud go mú bainte imróí chuige Laighin agus oberleid an ina seacab mar dúirtón 6 chun deide cachnaí go tíochttaí se na páirce an tam seo. Tóicí go an sin Maggie Boyle in na tíochttasteach leis an gnámú. Go mai go Lana McInerney, Shelley a chunealara, agus Katie Flannery takeí isteach. Lana dam sinú an passiontíh hir go Lucia Finn and Thompson. Bhí sí lecaí chun cín agus mar sin ádan tuí go chuige Laighin an seán istíiste go lína 52 méidir. Agus tír deis an lo gáil a reist beidir freigra cinnta thiúirt ar an túd iontoch sin a chunig muidú sa. Fáil. Ní a cháú me tíú arú diantan sin a cha. Sléir go déir leis a gáta buí. Tá. An stoi go chuún dána tí go nóid a chéad sé ceadacha go bhín lérá san nimmert beidir go réá sin san áibh mar dúirtú na Harchaí. Tá Rosie Searle. Banna bhí anna coch nó hang si an báice tatan se caite takeísteach an sin tarócúil. Agus í stinnáid Ciara Short agus tá Jay Neal í héana ar eis mar lóón ar eis mar sin ag go bheith chumad Neal is a gumpar bhaid chúil an clibert an báta seo. Gaffney isteach, se chun Neal, umprin sin count amach atí Gaffney. So the god Sasna, Baker. So Dobbit an count an gláán amach, imró go chuige mún an sin Katie Flannery ar a tíb seo. Gol Sasna tí bheile, Cachnaí gol Sasna, Sullivan Sexton chu brog leis count an Aguero dina go máth gáil siar. Count an Chiansú. Tá se le na líróide ag chuige mún. An chuig méid armach an na lína hain méh ógó léirí. Jay Neal a ggéir gáilos cin na líróide. Siar go dtí Catriona Finn.
Síse guarantí lína a bhaint amach tá sin dinta go díreachtíiste an lína 52 méter. Agus émar chéalhór agus nastan sin agus cholín go má cin sin in léróid a chudas an imirt agrad a chuid cosantóirí héin agus tosí tógáil as an úríist. Sin obair de Tá se gáil tras nó hain sin amach cachnaí tras na ríist gotí Ellens Kilnan Dan sin sáú sin i chéad scór tháinig mu a géad le Cachnaí ríist tras na Cathy Baker tógáil a cheann sin thóg sí tíad a lína agus fin cosanta sin a fannach le chatlíon na fin a rinneon gramún Babhta sin Tá sin a ríist a gáilchan cín Ellens Kilnan Trasna dinta go hálan ag clíanana i chrathúd i ríist Sin libert ach ceann cáilte go blacach an cín an Babhta sin agus pucaí sós ag cúige mún agus méhó go léirí still láir sin i ríist agus beidir go cúige lein is tascúilte a sé faointí chun cín sin gerbhar brúrodí agus is duna botún. Tá, so physical go gaisiad scór á ló go man seo catína fin a fáil cór leis faoi láthid an seo. Ní líon dócurinn sí gramú har a bhara láidir crua an sin níos túisce agus tá sí níos ar a leagún inis agus bhfuil tá sí go le réis in na síomhann seach an áchla féimí ag go háirid gopla núméid a tá feici sa dára le ar cín ar fad agus éonhar atá sí chud bróg le léróid bí sé sinna go le drón na postaí nó ar thóir talún ar an tíomh líne tá sí har a bheith crín agus nasta. Mar sin Noch de chorleis is te ríist Chorleis ben se me dúirtáin ghfuil catsíon na fin cearca leir Mé bhó go léirí I héana fáil chorleis Brandinse ghfuil méhóg I héin cearca leir Is biseach take dheara Mar sin ben clibbert ag cúige mún Héis sé méid sin ar fad Sattler Townsend le cudisteach an seo Tí clibir trap an wadní fear, wadní seaasfuí an dáidan Gus ar chúla sin acu agus Chloe Pierce a tóigal Sé de briseach an cín sus gohfuil derfil Nick Award ans blódrach mar dúirtón níos slóthe amach an sin a gohfuil le Sattler Townsend a chur bróig le Lana McInerney ach ní am go binna bhí Bertaí a sé mí tíadach amach as in yimmert derfil Nick Award a ríis dón. Tíach má tá sí bhfuil sa glibir sin bhí me galrá tá sí gimar mar bhí hocht níl me cinnte cáil sí gimar fí láid ach bhí sí sa síomh sin sa glibir deire sin tá sí har a bheith scofanta a go bhhaid náid go 100 míle san nóir agus líorráid eice agus sinna chud a brú ar bhí sí thar stoid na cosantóirí solas a go sí bailí. Lisa Callan le chudisteach á dinta go má is din sin le Craobh Hallar in an ceann sin a ghaid agus níos cúige mún a gomprach an cín le Gráine Burke. Sattler Townsend, Katie Flannery An Jamie Shach mar Scrum Trasna Guero Toigal Chanchin White Corey Darren Chanchin along the mach Darwin Nick Award Toigal Chanchin East Gira Lavlish in Chineke Santa Gamaka and Chanchin of Hershire Machty Katie Flannery at East and Van the Damchanode Katsina Finn Brandon Jamie Stachel Lauren to Carrot East Skill all and Nick Finn in Conscious of Skill Machty McInerney I said Chloe Pierce Lucky Hun Keen Ek Spank Libert Egg a Kuiga line Dirach no so no needs to Katsina Finn and Agus and Skilchin on past if here called Odd Dream. Because I'm story past all the Sean Jacker cousin Hossin Sean Jacker stuff for command the Harlincha couldn't shut all the Mullo the concentrating so it's we should buy a cream cannot see on the shot the grammar.
Mar sin, Kelly Burke leis an immert, sonnig cymryd sa géad le, agus tá Alma a tagamana I héanaiste, ca gansaí ifir an 90 an gansaí chuig go Laighin an céadhfuil I díobh. An siad Kate Jordan agus Aoife Moore atá fág an na páice istin sin. Sin Kelly Burke agus Hannah Hannah Wilson is de freisin na bóchan na céad capín, díreach martá Alma a tagaman. Golóir imnoirí bóchan gimmert an gansaí gud cúigí an chéadhhaid an seo le seachtain an os. Tuis na nimróí idirnáisiúnta bhar dúgus agus a ríist an tamsa. Well, siad cúig móna fáid an cinine déarnacht an canse fáte ag cúig go Laighin. Cicéirice le bola ag Nicky Cockney. Bain chuiristeach an seo ag cúig go Laighin. Tíadach Timo Galín a lína 10 méadar hain. Honnig me Craobh Hallar an daile lein ceann zéad a ghaid. Tá síiste lár an sin a ríist. Kelly Burke, Shahig J. Neal. Agus honnig an imráisteach an tíomh bát sin Craobh Hallar an réitar Neal. Agus tá an kick éirice bronta chuig go mún. Chud an nimrás an éir a ríist tasna ag a fádan sin a ríist le catlíon a fin. Aoife Corey machad in glíhan an sin a gcuéróg ar an cáin sin ceantú lecí chun cín. Seileh na líróid a eise cúig go Laighin. Cúig go mún gom leis geall. Chur an brún seo Katie Flannery. Tasna agus cáin sin imi siar. Tuci suas. Gurní tasna. Tí Craobh Hallarin and Craobh Hallarin took a talóna an sin ag Elms Kilnan. Dervin Award. Round the buntage limer to the east, cuts in the fin, Ishtin Chin and Ish. It's a Bishop Gamach and Keen Ta, a Grania Burke. And Ray to the General and pass on Gora on pass and Keen. Up and round the buntage limers. Eke Agason Hikadeke egg. Kuigamoon. Laighin to Saram. Ngooi is er on the post Babhta shach. Peter gan she bregnar kom riist. Ach hamara ri kan who's an dar ja. Ta kinirachtin toch, masterachtin toch. Ayana katin the fin eran nimestiar sin every General Lord Park agus ógáach. Agus go bhean nach chuilach níim lena déige ón chudimar a bhaid níos abí na sin. Cheappa go seán a bháid níos fuide nátá ach agus ní bháin an kickáil th cinna fádach na cinníchaí tá sí dhéanana agus na cinníchaí tá sí dhéanana faoi bhrú dúrman pass nó a muí na bróige nó dúrman pass cuiochnú dáil sin tá feici an coppla báta chamá. Well, he's still are in the TG4 fi lá nist Katie Flannery ta kimmert even down Kerry's and County you could tell this County and see what sheer Janie la togal fi vrú Schachmeder mach on the could lean on the lean of fame Gaffney could he Coffney so County agus Kugaline I didn't know but could lean to a glanach Tenú mat nis catis a dar agus be Kugamún race on to Stasted gomorchan keen agus could smug an immerton is ayana elimster Kuga Laighin cup. Tá ach sna chéad botún tá heappa chunig muid sa sinamach ó déanón aru an TV cáisteach sa sinamach ó tháinig Dervin Award agus mar dúirtú nimach go meachan sa cáisteach a Babhta sin. Katie Whelan is the Jade Gaffney fog on the podcast. In case you will in mar lachúlí clibberte ag Cúig go Laighin. Cáin le cáisteach Dervin Award. Ágaí me siad gear agus cáin chefús a dé cub seachtí méh ógadí Dervin Award agus méid go bhléirí a Babhta an Babhta sin díadach an fart tréinala. Cáin geirí de gear ag gumper tíadach id an líne. Dámú dinta an Babhta sin ag Molly Boyne. Siar hain siad a ríist. Argadógan dí agus gur mealach íana isteach Rosie Searle gumper
Siar hain si go dtí Flannery, Catriona Finn and Babhta sé go Guero and pass dénach amach an seagus bhfuil túd an sin tá ag ifa cóirí agus í leacaí hadis an lína an sin eice beidir go neach an pass stréir fa second ach rinne Guero hintach má i ficus agus an pass dénach ach chud amach an sin ag ifa cóirí an láchúlaí agus sarú de le chuige mú. An chóimar tin sin sesan lína cúil ar fad agus clíhannig preba sósa lár páirce nach súla chuir be Guero ag an núméid deire in sin agus í a bailú níróid agus an stoin gramú teachtasteach na molcha tá céile gaiile le níróide eistrúach an sin agus anú go deon sin bhaid tosaí agus cólaithe. Well, by Níl an doubt faoi Coachella, Chuige Mún, Matt Brown agus Niamh Briggs be sé Tharva sásta leis an nimmert taíon lecha agus naíre an stúd atá be an nimmert an seo. Gáit an darla agus áúd chuir lena go deach agus brean is sé a scóir sin trícha híana de a bhábhar na cuairtóirín seo ar fáic energy agus Catriona Finn aga hálainn tíireachtaiste an fosta an sin. As na láh agus as a tala í tíor chumasach go dó leis gicáil. Agus ráfuoin teile chuir lena goid ag Chuige Mún trícha trí de. Agus chuúd sin na time si Jacob a trí cín Jacob slánaí ag Catriona Finn. Well, Mén douteach go Rugbaí mórm na bhí mar am héin goach na fórne a garcha chéile a dhéad tá sam gur bhíon teamla le nimmers fós ach a chuí tá Chuige Mún ag immer fi láthir muna de aró suntasach ar chuige Laighin ach bothóir amháin fi láthir a chumar be. Sonnig mu seán teachtain se caiite gorcha réir mar bhín clufa gal ráis felsú bhí Chuige Mún mé bh go léir ríist fíor ceanchar ag gaiiptíín ar glufa seo Dervalnic Awards agus dtí Catriona Finn aga hálan i ríist amach an sin agus seachún a Chuige Mún a gáilchan cín. An Babhta sin an passer nach chuirmach ag Lucia Lynn an sin. Siar hainte Dervalnic Awards fíor eicalach go dó. Sattler Townsend is Stachel Arboid. Gráine Burke a gumper. Siar Catriona Finn. She didn't take a hauling with the Croy Pierce agus an Lavdish sin ag Van Adamson Dowd a géad le Pierce seachún Finn at East agus na Kinney Carta dionaice an Counchin Kirstach a fada Alana McInerney an Counchin le which laci chun Keane i de Gergolos Kinna Lírod an Bouchin Button a dionan is Chuige Laighin. Agus Eve Prendergast sin nach Chuige Mún is teachtasteach go callíiseach a dead an réitod a Siobhan Daly. A ríseoing mu Catriona sin faoigáin sin a couple of pass glóid to chéice. Tá agus am heapan nach tugann si go hilas go Homland ce a Harlan sin mar tá si fiúna ceisniú an réiteoir agus chuid cumrádaí ce rinne me a spálachan sin ach tá si Harbheith bagarach má tá tú mar i ggéar cosan sin na chuine mar tá well ní tá feici aine tá na chola skill fí smach na mlánacha. Mar sin choláis ar duine gaimráí Chuige Mún a rí sin í Gráine Burke an bhean sin tá fear banal tá fear chus gumpar go má an seo go dtí seo san glufa seo. Nicky Cockney. Hold on the park, good sword. Kickéirice le bolla, sí Ellie O'Sullivan Sexton, Wellis in Kickéirice shot. Táin ballte go maice, isteach a limis der Chuige Mún. Una the eile fi réidir Chuige Mún hís an sin, sinní Lily Morris. Lily Morris is de ban de go chéadhhaid a gunne chuig go chonacht an teachtain se caite. Ban eiles ball an cholig. Kelly Burke. Seach Jenny le tógáil go má. Jenny fear ó chuige, Rosie Searle a gáil trasna. An Catty Mally Boyne. Chut sí chunín sin níd aidir le choil chun talún an glúna chud a tala. Mar sin nach an sin faoihéire tá an máil buite ag an réiteoil Siobhan Daly
agus Clibbert a bheith an go chuig go mún cosintháil ístig na muoine. Agus muide dridim le ganach chugnú met fi fáí glogan is film na cinál brisí seo ar fád chuige mún iad tógeall náman is Clibbert teachman is ní bhéin defir orb an níoró teachchar isteach. Sin chuig go mún go mórchan cín. Sin tábalt an clufa se immert ar a gcóir le féin a lár na chuide. So the Eve Prendergast. Banile I dimmer gan chéadhil teachtain se gaite go na chuige chonacht. Derval Nick Awards ar chúl in Clibbert an Babhta sin dervile. Slash game all in Sinneke. Banile bhí mar chuid go feineal tréáil an Edin na fórne idirnáisiúnta. Siar a haintsiad. Casey Flannery. Catsíon na fin. Samach a ballach ar fáil gotí Lucy Lynn amach gotí Aguero. Scaachan sin. Gramú dinta an sin ar a Lana McInerney. Grania Burke go hall in a chin slash game agus macantí Catsíon na fin a chu Derval Nick Awards and the Mike Conscience Victos Immertal and Ignamuini seo a chuir dead an passion I mi chun talúna bhfuil méhó go léirí albaltí cheanú tá generated. Just a generated go bit chuig line le chun cíní Prendergast Guzí Pierce Flannery Catsíon na fin Amach sin Conscience Scail take Lucy Lynn Sair dead so come with Ash and Jaw Thief on the podcast. Níor tháinig céim múntá seastar ar réiteúr. Sin. Kate Jordan, at Asher Park na Himara, and it's Chloe Pierce. Mar fágáil Ciara Short iste an sin. And it's Chloe Pierce and Vanad Hussa Hullerad leis a dáút sin sa Gate Carroll gan chlifa. So sin an gifsíochta a táim faoi láthir inis so in sprágu sin thug sí gáhhair an nar siad ag nám nach siad a dhéanana an éiri sin tóchan cín agus an túd bog sin tuí bhób acob go chuige Laighin an siad ar easa glefa bhhaid sprága Chloe Pierce. Mar sin ordan eile chuige mún an seo a lína de méidir na Laighinna. Steve Prendergast. Then again, Rotas a chuig Laighin sin imi chun talúna agus an chicéidir bronta agus tóigi go scepaí a bhfuil Derval Nick Awards scuilú lééis a géad le a tamse tá stop cura le agus an réitirá go chicéidir atá andar náid. Sepan go Catsíon na fin ceann seo i dro an tíomhlíne híomh seán an páircead híomh únach broc. Bailte go máin ísteige sos go dtíine fiche dó méidir Spainte seile I chuige mún an seo. Ach, tá chulachóirt go nimmert ag chuige mún fi láthir. Is régan tá chuige Laighin an Gríine beáil ar a dhéarad nó seile bheith a bheith coppla glóiseachtain fi láthir an éiri sin brú á chur orb ag na muoine. Ban óg take isteach sin go chuig Laighin lámór de se Heidi Lines. Imród faoi 8 mlíonna déag na héad an na dimar gréibh na sé náisiún níos tuiscim léana ban nás na rí a bochan na céad chaipín agus feiceim mit chuige mún seo tóigi go má an máil a chud a gobar ach seo. I ríist, stin sin cosan go má cléan na ní chrathúd. Great an rá goil selim na léir sin go Prendergast, Ciara Short an bhena tá Asher Park na Himara. Prendergast ríist, Gearan Council chun maig McAward a fin na lábhar stin sin ag Clód O'Halloran agus í lecí chun cín agus aspa cummarsáid an éirí cheapan in sin. Ja, ach ag nám céna ceime cinnte me se go dtíach gur lí sead an léráid a cíneach tá brena cáil sead a gimmarte chlafin seo agus ní chuir se sin asan ní mar go ghób mar chulig Clibbert ní acab dá chuir isteach ach fétar a fiú an héiscúil réiteúí cear a lósa chuir leis le chuir isteach sa Clibbert tá muta caiintear leanú me a bheith caiite cinál ó réiteach tain agus i méiseáil scatí. I went out for sin, bin golóir am a chuirmú sníc glyfan na man a bháin a bhín se sin a gceist go minic. Daoine selsan am muide pléilens na cuasa sin agus cínta arab leis áil ar a bhaib. Se chunig ceann nach chuir isteach a rí stop chuir leis an immers mar lóán an sin. Agus an immert sear fádón tá sé fellin se chuige mún an éirí. Ní lentáh seo mar dúch me ní chuir se tá asó go neach léróid an cín ach mar tá sead go dánisté limimistear an náhaid mar thugadtí sin agus brena tá trí foiinte agus fiad bhena le
le Saru ag na Laighin fi láthir. Well, man Darlene Mirrolls. Anzoch ag trá seo Mirroll sinna eáil. Seo chun chuig go Laighin mar sin. Is Casey Whelan. An can seo a chud isteach. Mar Dortóna sin ar ball beag an Nimmer tíh contralt an fáid go chuig go Laighin go trá agus scórnaí testal géirt go dóite. Can se chuisteach. Patty Baker an count bud go as amach Leinhin. Macha sin O'Sullivan Sexton. Gramu sin ard mar sin in chicéide kit. O Guero baganín ard an seo bheitte hí an gramu sin a cha ríist. Tógáil le déanana ag chuig go Laighin is. Sin O'Sullivan Sexton. Sin chicéide kit. Ní mór an talún a rinne sin chuig bhéidir nó mar sin. Sin bheanna duú an feálar an bát sin na Heidi Lines. Tú na chula 8 mlena déag agus dimmer an faoi 8 mlena déag na héan. Casey Carrigan í héin hála sin an gléan. Is na honna ar fád tu an páirce inis. Rud a bhí man súlais don áid dúir na cuinealacha an seo. Can sin cat seach an go maiid chuig go Laighin nach níor bhí siad chalaiseach. Mar sin sinna chuí ar éire lob ceann sin a bhchan a go héasca. Mar sin óna díile. Clódra Dunn. Ben hánig an páircinn teachtain se caite. Agus stop cuir leis an immertin seo. Tus go bhise isce. Smúid le bailtíid an dára le an seo fáirce chúnach broc. Well bhí mud súil 9 le hama. Gomach bit tachtanier galíní chuig go Laighin nach an dá útrin am si ag chuig go mún Katie Flannery agus Aoife Corey agus fíoch ag chuig go Laighin go trá seán. Go háid an chéadú trína fuirse tá tríú cearnú me steachsa dar lean ar a bhín carta buí fós a bhain ag chuig go Laighin. Nar jans tú carta buí is teisiíntacha brúchail ar a bhreasúr scóra áil tháinig chuig go mún amach fuirse de scór sin Animert camera ó Finn agus Flannery an choimertin sin agus áíre anna deacarne sé chuige Laighin a cheachtar eis sa gluh se. Agus go leor bailí beidir go néir sé nó pein fan mu go dín chéadhta eile mar tá barna baganín ó bhór, níl sé gar go chimirí gortaí agus an nasna bháhhar sin ach tá cinnte gur Portal ar fadan is bheith ag na muoine idir an European bheile. Tá de seanin is cop glóiseacht a chleachtan seo imiróí deisiúrt go imiróí a láimh chud an áde chamá mar. Tuí ag go leor bailí tá chluh se grúte. Go mu í sin Níomh Briggs agus í Cain Club. Méh óga léirín captain inis caiinte sin agus Tá gaiidan an golóir imirí óga I gimmart sa an chéadhil teachtain se caite. Ní bhreann siad nús faidan nar tháinig le chéile go dtíle beidir míú gános. Bhain le dáfuil go háirí na smuoine túir an bhide a goban an chéad tá stúrú chulahort soláir páirce Catrín Finn mar tuspáintas forife ar fátan sé bhain tógáach se. San sunstoch héana agus Casey Flannery Babhta Lunúid go minic tú gan an líráidhain le cholaí clibberte sprúta antochad chosan mar sin. Ba gaprat ina ceart. Srach mu a ríist. Rá an chicsíir sin hééis sin sin amach cháir hí fáil na páirce. Agus cinnte mé Níomh Briggs go hí sé tíhrín an teag me se ansásta go dó leis tuspanta seo I híochttas baile agus iad a gamsú. Thú cín go úd go dtí seo. Gus áit nach choléis go híocht go dúnach brocha gunne chuig go Laighin. Well, an léomh tam said Eddie go mééis de leis faí an caiici go bhéh an rud cena céna dhéanana ríiste agus muil le sé. Rud nach mínééis ga dhéanana faoi ró. Go dtíach na luigechtaí atá techa chun cín go báris cinne ní dóige me sé faoi faoi an caiici sin. Íh Prendergast fáil fi réad agus athús chuir le cuasaí ríist. Prendergast tasing dtí Flannery. Ní se chun iad ríún ceann sin techt chun cín a sin nach í leiclich chun cín an Babhta sin agus kick bé an clibbert ag chuige a Laighin.
Bhín smuoine go man sin agus a ríise de scap an níra sin amach agus an láthúlaí fa cóirí é tíochttasteach sin a legan an cean sin chun cín a faoi éire. Clufa mai mé cóirí sí tíochttasteach líne go réir vinnic. Sin Fáic Katrina Finn Cheapan beidir i do cuoinú beidir ar an nimmert na seachtain na chiach rúnón. Brisálan an seo ag imar a chuig go láin sin í Katie Whelan in lecholaí clibberte agus í gáile tíomh báil sin Janie na tógáil cheanse isteach go fada le tag Katie Whelan in east. Cansin O'Sullivan Sexton trasna de gar nimmerte scapin híning passes ar santa go an sin ag Claude Dunn Lína idíú east Sullivan Sexton could she broke leis a gan deach sa gúne agus a geall isteach an sin tá Katie Carrigan a gar broch ag ganú Carrigan faoiad an mí lé agus tá le fear camera hall an sin nar se chuá bhfuilach kicktas go Sullivan Sexton isteach sa gúne nó beidir bhí siad récht amachchas rána. Gramháin chróga chun sin bhaid lá cholaí chuig go mún í choirí mar a ché go méidir go well go scóir a aimsí ag chuige bháin beidir be mu ceachtas an seo ríiste has go bheit sí har a bheith cróga. Mar sin Cansin míach a lína cool. Mar sin ó náit i chiáil ó Sullivan Sexton í ben clibbert ag chuig go mún. Mar sin na honna díiste. Emma Donegan agus Ciara McLaughlin iste. Go chuig go mún sé gáil trasna Babhta sin. Guero takeísteach ón lína editíháin na páce gur an cansin a gháin amach anta go má stin sin ag Katie Flannery an cansin a ghána. Se go dtí an tunnadaí Jane Clahasaí. Níiste a gáil amach tíháin na páce Lucia Lynn. Go go mún siad gáil a réachta seo duna go man sin Lucia Lynn a tíháin na páce tá Guero tímuide. See the compare man cansin amachchas an guntart into my Katie Flannery and cansin a hoigal. Emma Donegan van had díach takeíoch an páce. Níos machtaí Flannery agus Flannery amach an seo chomhad a Lana McInerney gur gáiltíiste go Elms Kilnan. Amach Tíocht an tíomh seo. Tíomh cún go nimmert an Babhta sin agus sellhá chuine le léar Jacob. I ríist an sin. Emma Ciara McLaughlin iste. Tuairt an fast. Gearolalas an ceantin bhfuil sellhá go níl. Siar a haintse a ríist ní passes ar. An réitáid gimmar trí an na buntáiste an sin agus ní raid imir a chuig go láin as an gramú an Babhta sin agus an kickéide ag chuig go mún. Agus a ríist. Immert Ellis agus chuige mún go háidnílach faoi bhún ceúir a fácéir a glufa fácéir a glogan seo is agus an bearna róhór go thomláin is le dóna ag chuige láin agus well coplaimirí tuí máid a báid cin sin is coplaimirí gortaí be go choráó chumá le crampaí. Ní an bhile an arbane. Na chuineach an seo fearhrahalach fearhharvanta fearhharvanta go deo an seo i nónach broch an tróna é seo. Corláis a chur chud a híos an sin a Kelly Burke. Agus an déile stin sin ag chuig go mún. Sa Lana McInerney fág an na páce. An Derval Nick Award bhí gimmert just a bacha ó tháinig sé an pácin is seo tháinig
Bucky siar rís an lína cúil ach sí chachas isteach an side seo isteach san sin amach agus felt mór take a go dimara na ide ó fach sí canas ed an job sin so John baltamach ag Flannery it's been just shake Mac Awards John shot chá isteach Chun dervile, isteach an sin, tuigh maig, Todo Halloran, ach ar íst, chun malach na trocht ar bhí mar agur a gaiide go málob ón sin amach ó tháinig sí chun parcad a nimmert leanach de raibh ar a tíomh ach ní chluiseann siad go bhfuil feadh an réiteoir Siobhan Daly séití an sin ach Siobhan Daly gur an ceann sin chalíiseach agus cám a go isteach. Ar íst Dearing will Kugamon Harvas Hostels in the Kinnish Ifat. I knew na haka, but I could stach the glibbert. Tassic of Finam, as I shall accumulate. We were more on a genome at Fokker the clock Finam, Shekna Sharvat. Arsin, you the sock crew course the east to go in the Clibbert. There's no galore may shall not eat a little Glibbert and John Shaw. Contra chud isteach Casey Whelan Sarvish O'Sullivan Sexton a garút thrón him ar go hall an isteach an seo tíbh go chloigeann be sí gar go blapin ceanseach tí plebe contrate de tíad a chair sé lína sí lecha chun cín an sin tá cheappain agus an botún dinta an sin ag imród chuige a mún agus an Clibbert chuig véidir a bheith an seo go chuige a Laighin ach kickall in a sin ag O'Sullivan Sexton. Ja, tá a chuidír in Newark am níach me bailach a Harlan nimmer tubusteach sin gób mar bhí bhád in Newark am go bhí a gar le déanna cinenne le cad diodas me leis léróid faoin am bhhalas me ach sin te sin seo ag chuige Laighin beidir clichnú go láidir hí san seo fún go bhfuil Kate Jordan a fáil fí réad an nachhuid I think we're going to crash in chin. Then Jay Neal to follow for light. Machos code Lena. Was code Lena. Hugamon. And my kids nach meine Himmelori wa Hugamon dat hij de bord kinish sasta. Oud a yele go har het oud gebogle se gansha goeietasha. Het zit hem maar. Ach maar bij je er al op een want hem she get bij de bord voor gaan kijken. Zijn je weet hoe get er wel wie misje. Misje wie cap een gramotion in en sin stop agus a wallert daar nooit bo hief no line go bij je de gera snas go in al kind o goeie klare score. Marsin en fout goal got. En Gortushin Marsin. Finds Jay Neal and Chin agus well má bhín na fórne se castal ar chéile ríist gan caiiciise be chuig go Laighin súga mé bisiach take ar Jay Neal a gcór an chaiblann sin. Ní le dá faoi sin agus is sí Harbh éfachtach sí bailúníróid ar chola Clibbert agus tá cuam sin inis ar Rosie Sheary. Sin Rosie Searle is den sin ar chola Clibbert mar sin an ceann se le chuisteach. Casey Whelan in east, and Canchan Toiki, Rosie Searle called Tasna. Cousin Twanchin e Kuigamoon, nach Shellam Nalira de Kuigalain Whelan. Hamach of Fada, that Claude done. Macho Nahwed, Whelan a called Tasna, because a compare Canchin and Quinta Hannah Wilson. Tira Steph in the poste. Called Tasna, Chakun tag a man. Casey Whelan east, Curlos and Show Sullivan, Sexton and Balachar Vad Stasna, agus Garen Malachi in the Stack of General and no Damshia, a Casey Carrigan, Cousin Dwight, Kuigamon, Tira Hadalina. Macharish Kofada, La Mali Boyne. Molly's the Gumper and Tangaman, a Golchan Keen, Lloyd, Gado, Suskadi, and Lena, Tan Sullivan, Jane Egg, Casey Whelan, O'Sullivan Sexton. Machty Elms Kilnan and Machty Cathy Baker which he lacked on Keen Neal being right sort of gimmer trail in the buntash the go Racham with the dash of gold and Kikadika. Cousin Twanchin e Kuigamon. Cousin go Johnson my Kuigamon Figono she and she and Adelina Utain Daider up.
in Concha Lakisteach agus Toiki agus Skippy agus Molly Boyne in Jenna Captain a Golisteach a Toigal Kanchin a Fierce go Fanta Gozo. So Cachta Olum as Immerjerv in the award gone chance here to Imri Sokushis pra Sukshi Nero Koshistach at a Bunche agus Ordrufme well Snask can only kinch Clara scored. Nive double pointy on their light. Yeah, agus well, ta couple modelle, ta nino modelle the light a Focky. Conshin, Bullabos Olig Molly Boyne and shot. Go. So Sullivan Sexton and Wellis in Khan shot. Dirach Machara in the Bosti agus Anuchin Slania egg Sullivan Sexton. We with the kinds of Lechna Himmer Kegel Nino Mat Focky. Agus bid nach lein doubt ag trasha go hadi tispuntus as a tusa dar lasha. Well ni lein doubt ke ruso clefa sha camera vi couple nos me vo galeri captain Chuge moon hoid say gimmer 13 a camera and never explode ro chunig much way Katrina Finn a give it a day on still and troru or initiate she at a nimmert Shini Morausa mar Lechna Himra Vodafone in China. Sneak happen go more on. Ja, nach mag again to let on. Shan Dara Shach Stara wed the shale la shale on was go Lechna Himra Brunta Katrina Finn my contribution at the Scotland. As my do with na Kena could she name Lena Dig. Happen ma Alan Chiakli up button the chin Kanchin Laki Kinkeen agus the goal sheer Geragol Stach chin nach Tintagama free yere ag na long ag Tintagama ag Kugalain a goal sheer chin agus took him with Rash and Shogs by Unclibert ag Kugamoon nach Cathy Baker ag Tintagama goal sheer and chin agus the Haval on Babhta shot ach by Desha ag Kugamoon and shot agus by Kugamoon got out together on two chin for catching Chugemón Molly Boyne go bheith sé a chealóach an seo le úta go céin. KG Flannery agus í Facóí díreachta hir gan Clibbert an seo fecim centíomh róisiad má aidan lobad sellh na líráide a chuneal ón Clibbert seo. An cat seach Dervan Nick Awards to see Clibbert Chinna Go Brúman Chinna Kugalain will she lucky on Keen and Chin ag nimmer to land that I thought agus an kind kick Brunta on Chin and Bottuns into Fuiri give Prendergast Fecky and Mertively in editive shot. Well, agus if I chun gon ví shast on editive shot agus Kugamoon ar line bras as gur harla se. Mar sin rud beg faoisih go chuige a line mar bhí ard an sin ag Kugamoon agus má cinnte de gur an clufa seichteach nó go láidir mu go leisteach na nómeach dhearnacha. Na ide iad fér comport an chas dar le Kugamoon rud nach rom súleis de heb amach clufa féróíoch fér gáid in na fórne seo. An túsa chuirt Kugamoon ní rob a ní buint an cíine le hama a gamsún dáút sin. Why Chisholm Aguero agus Terin Chéad agus Raúd eleg tús an Darla. Se chuig line is into má asadi an bhana dam sin chéadú go chufa Elms kiln in a léadú an sin an luas atá ag ríis de briseach chud brogla se gan sin tá Casey Whelan isteach Casey Flannery gáil siar a go Chugamoon díreachta sin go lína fiche dó mar sin í antaí ghána Kiln an seo chun can sin siar mar sin lean an nimmer today. Stop she héanamh ha second tíach an ús Dervan Nick Awards a géad lech í fósan is a golfin cín suas tí mug an lína fiche dó méidir. Casey Whelan Sasna Hannah Wilson Whelan i ríist an sin nach bei níor méhó golérias an nimmerton Babhta sin mar sin bei in Cicéirice ag Kugalain riil na buntáist an seacup mach a ríis go fada le Hannah Wilson and let's look at the Elms Kilnan fear Huntortach and Jen Kilnan Whelan amach gotí an tagaman go hall and Jingadi Molly Boyne took it on Taluna Kugalain and Concha Gwan amach to Shin Dintagus Dintagamach up clean in the crowd O'Sullivan Sexton at each Tossaki go will rain the buntash down Con Contra Dintagamach here at Chinna Casey Flannery ach Rachamid Zerash and Shaw took him at Sassna east a go in Cicéirice agus ní lein dá faoi ach steach a gúine a ghóisiad leis i Cicéirice seo agus mar
Corlai seo chuirín seo. Chuirín mar chuig amón agus bheicim go bheiceim onna díile I tíocht isteach. I tíocht leis ar farc na himara. Commerceáid go chinálna cínte idir an muir tíomhlíne agus an réiteúir níl sam a ní na chosúnachtar gúil sí sína bhéir léanana. Corlai seo chuir Jane Classy. Dhéanam cáiliúil a gúrsaí rugby go gimón. Tosaí go gimón le tan imirt chrua mar atá agus Sam múl sí teach an fáil go nó me tá fácaí agus Pierce sí teach arás ar a bar. Well, beag mar teis fós agus Mas cin chead nó me mar ag Chloe Pearson tríú sin amsú ní ga péide amsú sa géad lech a drochúir go Jane Classy níiad a héich an páilcic tús a dar lei seo ní fág a lár na himar éad íst. Well, tásúlam gur díach le bheith stoi cúrmach agus leathúil acabar chlufa faoi an caiicís mar tá chlufa sa chéile grúte cúb a séad. Hálas a bheith cínte go meisi a gréibh chlufa. O'Sullivan Sexton isteach sa gúine sin contribulte Kelly Burke tóí go mar íst ag bain agus iad a chuidan máil sin a gobad cúgaláin a gera. Scór eile áilte leis an teag dead an chlufa seo. Kelly Burke sin sin a Katie Whelan a geran na déróide ag sár chosan a dhéanana Craobh O'Halloran teach an Whelan bhil tí abbatí chu talúna tá Katie Whelan a legan an cean sin talúna ar dead a bhí leláimh an sin ar fe second Craobh O'Halloran a lína agus í gera hiocht slíd amál ach bhris Whelan amach agus an lechoí cliberte a chuir an cean sin talúna agus brennen cuasaí níos a chláir na scór más tada ón go chuig go láin. Lína dúir sin agus tíasa sé fása bag an eile céhúil an kickslána sach lilinn sach géir ach ag an am céna slacht cura ar chláir a scóir ar a leid. Mar sin an cean sin san Craobh úd am si ag chuig go láin mar sin bei puinte bóna Jacob na sé Craobh úd sin. Agus Molly Boyne agus Katie Whelan a gamsin húd a seo sa darla le chun leis na húd for Ellen Kilnell agus Cathy Baker sin géad le chiicma ag O'Sullivan Sexton ach tíadach tímog an fosta a híomh na láha ag clí. Sínú maid fácéad a glogan is agus an bear na fós rómór testing níos móna útslána hén seán is le ein difriocht a léana go an torra seáine. Bei chuig go mún bras asaló péinach bei chuig go bháin ará bhil tá go leoradí le ceartúhain in teachtain se thugad. Casey Flannery chuir tús le cuasaí tuigh go má ag Ellie O'Sullivan Sexton. Tá siar Aoife Corey Macadí Chisholm O'Gara. Nu sé tuigh an talúna. Tá flár buí le ríiste sin. Turbil Nick Award is sin a Pasalín ta gáil in ríiste seo. Agus a cúgaláin Lucy a léana gáil strasna O'Halloran a go a pass amach a cínta an sin éide orna maine in cáin i cean so agus bei an chuidisteach ag a cúgaláin nach immert jas a ríiste glína trí Craobh cúgamón. Camera Harvas nasta Harva comportioch fisna go rathí a chuile gona iad a commerceáid go má go chrín chamáin sin agus stoi. Tá sé is gaisin íanana tá chlufa cinál grúte. Tá. Kelly Burke. Tá sin isteach a ríist éidirn lobas brucha amsúach a ní ham go bin an plán a bhí an Katie Whelan. Tenta go maice ó tháinig sí chun páidce. Cléanana ní chráid, tá eile bhfuil clufa má imríocha. Seanna go bót an na pásní sasna Baker a gáil trasna an sin. Gera, van bhfuil lósacha Emma Brogan an sin a géal go dása chuir a pass amach ag Katie Corrigan. Tíiste go lína 10 méadar. Chuig go láin ábalta an seilehailte leis ní tá sí lecha chun cín chun cín a sin agus tucha de leis ríist. Agus stoi go bad an glóiseach déann seo redí mar chuisteach sa glibertin seo agus tá sé ag na muoine agus stoi níl sam mein chlog dearach faoin ná
Siachna Mortan club fós. Golin Keen agus machine an cos wal fi one munde. Ma hogan se macha. Ni bheith ach ompur nó go agus sin a chuir amach ar a tíomhíle. Sin is a siúlaisteach go máil, beidir go binne an tactic atá. 3 second fá céad a glog. Í Prendergast. Trestan seo na chuir Lucille in a ríist. Sigadí Flannery agus Aguero tíochttasteach an Leon Hall. I tíochttaíh an na park an bheanna bhfuil los aige. Chisholm Aguero fós aige mar sus go dtí lína 10 méadar. Beidir cúigil múna gar cléichnú le scór an seo Trestan go dtí Dervla Nicky Ward amach an sin agus iad fós a glúiseach an canshin sus go dtí lína a 22 méadar ach a Prendergast í sigadí Flannery Tresna an canshin chuir Tresna go fada an sin a ríis le maine henach a gramú a dinta. Goma an sin Norman agus to come into dash an nachwed an nimmer tiar nach an shine Chloe Pierce ma dom with the cartoon see ud Dervla Nicky Ward Shira Heinz at east Ciara McLaughlin Dervla Nicky Ward at east momentum an Sean Ishe Cúigeamón which had Babhta an score nach am siú níd agus an sin Eden Tala Nicky Ward chunne sí glúiseacht a chun cín Eden Tala agus mar sin in kickéirice bronta chuige Laighin agus becum it a good donai kickéirice tá so lena mu ai agus tá an chlufa é ríist gus becú tá leor talún le déanana so sé chuige Laighin más lob Bhil síos agus údail álacha haon faoin chéag leis árócha má. Feice muid cadíanana siad ateo. Kelly Burke, Cora fáitice, le Hannah Wilson. Snach, cléanaí chruthir. Siad chud a máilte a gobar níd, siad gearan níorte a glúiseacht. Agus an canshin na riachtarsteach in na chéile agus iad stasnú an sin mar sin kickéirice bronta a Cúigeamón. An tugail go scipaí an sin Stephanie Norman sa canshin tasna Katie Flannery. Tíadach si faoin na postaí. An de chuigvéidir dé amach. Claude O'Halloran. Claude tucaich an talúna. With a soccer cuasaíach í leacaich an cíine sin deire agíh Prendergast agus sinné an taicsin déirnach an seáin agus a buachconseach deire ag cúige amón éonflintí agus na íon na scóirní sin sa dar le bhain Miley Boyne agus Katie Whelan deire chur crotníos chláir na scór ach má dúirt muid chahabh tócaí ón le immert Cúigeamón an seo agus is tíoch go dúnach broch agus a baint amach an bua comport. Well, bhí me déanam pointing is túisce rifhús a chlufa an seo go bhfuil se an deachar hiocht a spáile agus immert an ná choirí chomórtas. Well, mar ardhla tiltte ag Cúigeamón agus fuair an banistíocht a chahacabb go rair lo bei sin dhéana agus a chuirinne sé de agus gur bhain siad leas as botún a rinne choirín chomórtas le a fuair gá cháirta buí le líne chlufa se ar fád acha bhfuil said ní gúine mána í ceamh rús an críomhchlufa faoi chean caiiciis. Well tá an cead a Harlem bblion se caiite go bhfuil Cúigeamón an grúpa agus nuair a chaisiad ar a chéile sa gluficeanna siú sa méil felliste go bhfuil Cúige Laighin díaltas a béile feiceil cead a Harlas a seo go cean coppla seachtain i lecha sé Cúigeamón sa gluficeanna sin seo beidir faoi chean caiiciis a bei siad san a gáil ó thua go béil felliste in teachtain seo hagann chun éithúirta chuige ala bei Cúige Laighin a gimmarte fartexcam a gunne a chuige chonacht Soloména gluficeanna seán an teachtain dar géan. Ma bhíle buchas le ónneachtain a bhí hananta an seán trúna seo agus an lá tucaí lob ag fadin a Cúigeamón an scór déirnach an seo farc energia in núnach broch. Cúigeamón i 3-3, Cúige Laighin a 5-2. Cúigeamá is sin. Sa teachúna máil a bhín canshin tasna aidirnta go máin sin lábha má ag gíomh ó Flynn agus amach ag líon go bhfada le cóirí agus amachtaí méhó go léirí. An sin an dára ceann sa cáilte. An ceann sin is leach a ríist aidirnta go má ag Katie Lade an ceann sin i cheanú.
Rugbaí Gar an Conscian of Lishamach slash game all in shot agus a Maggie Boyle in the Gumpri Conscian Chuskati Kilnan and Shachun Elmas Kilnan it is the Brisha and Balachar Fad will she go on Lina Hug Mater TV1 the podcast and Galishnak Sagunya Saru Vicky Elms Kilnan White Conscian Agama agus sé feicimiis bhfuil freigar cub ar anú teachn catlíonna fin teachn dí méhóg O'Leary amach agus an líir Kurt lasna go dtí Stephanie Norman amach agus bhfuil anú an shot an freigra ar an buinte ag freisin. Im de rá amach freigra cub sin sáir agró. An agró agus bhfuil set tá go dá pointe a cheacht óna catlíonna fin catlíonna tuairt faoin lína I héin. Is iad uascucht Meidir na rógan lína báilsin na gar briochen cín eilis cáilis den sin an gar go dógan lína an Conscian bhfuil Conscian lecha chun talún atá agus tanú am sin. Tí ábal a áfuoin teile a chuir lena goid an Conscian na breanú go má táisí go má agus go gló socrún Conscian Jade Gaffney. Siar go dtí cachnaí gálaí héin an báilsin sos go dtí nína I chuní suas a ríist. Jud op den leer chun chuir as Gaffney a machar in glí an seo Cathy Baker a brochen cín with Baker is de tá anú da choirí gimach mai céad gramú tuci chun talúna deire an sin bed an imród Imacht as a malach an bouter sin bhfuil si Gimmerson lecholaí Clibberta Salter Townsend a réidir sásta agus an Guero picas sos a lérod agus a bhaile mún gar chuir lena goid a gunne cheardé chuig go láin I ríist an bhena damsin dáúd Chloe Pierce as gill in an sin ag catlí in the film Sheer had a dream chu fáda le Corey agus Corey machas in gnámú go dín tunnadí Casey Flannery agus ag gáilisteach catlí in the fin cháfuoin teile chuir leis a good sin gan stór leidir a machar ein na Cachnaí ríist the tras Cathy Baker tóg a Conscian ag cúgaláin Conscian le caisteach Dervalnick Award Holly Machid Gar agus a Conscian chef úsá Jacob seachtí méhóg a ríist Dervalnick Award agus méid O'Leary a bátal an báta sin díadach an fart trénala agus gur malach íana isteach Rosie Searle le gumpar Sheer Heinz go dtí Flannery Catlíonna the fin and Babhta sé go Guero and pass déirnach amach an jogs bhfuil a túd an sin tá ag Aoife Corey agus I lecha a bhábhar na cuairtóirín seo fort energy agus a Catlíonna fin ís alcohol an tíireach tíiste an fosta an sin Cathy Baker and Conscian bud go deas amach a Laighin macha sin O'Sullivan Sexton Queenú beidir ar an nimmert na seachtain chuimach rúnón. Brisáil in an seo ag imar a chuig go láin sin I Casey Whelan in gur losan se go seo Sullivan Sexton an Balachar Fad Sasna agus gar malach í inar an sin bhfuil anú damsie ag Casey Carrigan Cosintwaig agus go racham a as a góid an chicéirice. Cosintwain sin ag chuig go Cosint go Jones mai chun go fuirónú bhfuil si an sin ar a lína út héin deidir rob. In Concha lucky staff in céad agus ráúd eile tús an darla. Se chuig láin is inta go má aisí an bhena damsin chéadú go chufa Elms Kilnan in báin agus iad a chuidan máil sin a gobad chuig láin a gera. Scór eile áilte as an teag dead an chlufa seo. Kelly Burkish sin sin a Casey Whelan a gera na léróide ag sár chosan a dhéanana Craobh O'Halloran teach chun Whelan bhfuil si abbatí chu chun talúna tá Casey talúna. It is soccer cuasaíach I lecha an cíine sin deire ag Íomh Prendergast agus sinné an tac sin déirnach an seáin agus a buchun sioch ag deire ag cúige ag